Na chuah semka in tuni tu caan tiang damnak le nunnak an petu Bawipa a min thiang cu thang ṭhat le sunglawi um chin seh. Fale hna dirkam tu le zohkhenhtu cawmtu le lam hmuhsaktu hringtu ka nu aw na sunglawi tuk ee fale ca na sunglawi ee. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Nilin ruah sur le khuasik hrial loin fale ca na ṭuan na kawl. Retheih thaba in rianhrang phuntling ṭuantu ka nu. Fimnak le thiamnak tam ngei lo hmanh law Pathian sin thlaza cam in fanu fapa ca thluachuah hal piaktu kan nu aw na sunglawi ee. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiangin thluachuah za kan in hal piak kan nu. Hringtu ka nu aw na kan dawtnak hi na fale nih kan in cham kho lai lo. Pathian nih damnak nun khuasaunak in pe seh. Na chungchuak fanu fapa tu le ni Pathian sin thlaza cam in thluachuah kan in hal piak hringtu ka nu kan i lawm tuk hringhran ee. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah dartlung tiang kan nunpi law techin fapa chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu kan. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a hmaisa bik ah min thangṭhat si ko seh. Nihin hi nu le upat peknak ni a si. Chungkhar a kan zohkhenh i a kan ṭhihruaitu kan nu le vialte nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Kan cungah kan i lawm tuk. Thawngthanh hlan te ah khual donnak kan van tuah ta lai i khual lei in saṭeih dang tete in a voikhatnak a van kan pumhpi mi nan um ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun van kan dir piak ding Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Kutbengnak te kan van in lawm hna lai. E, kan um rua lo. Seh kan i lawm. Cun evangelist siseh, pastor te si hna seh, hika kan Khrihfabu ah a voikhatnak a van kan pumhpi mi nan um ahcun zaangfah tein tu zanlei service dih ah hin rak kan tan piak te u law kuttlaihnak te he upa te nih khan kan van in dong te hna lai ti zong kha ka hmun in van chim kan duh. Nihin pulpit pangpar nu le upat peknak ni ah dawh taktak in a kan ṭamhpiaktu kan nu le nan dihlak cungah kan i lawm. Zerhthiar te hi bantukin pulpit nan kan ṭamhpiakmi hi a sunglawi taktak. Bawipa tu nih thluachuah an pe ko hna seh. Nihin hi pulpit pangpar a kan hlutu Pi Sung Iang Zahum nu kan pastor Sa He i a pi kha philh lonak ding caah a fale nih an van kan hlutmi a si. Bawipa tu nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Khrihfabu dawtnak lungput he hi bantuk in pulpit pangpar nan van kan hlutmi cung ah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van langhter kan duh. Kan chungtel a simi Pu Van Hre kan hnulei zarh chungah khan a kan liamtak, kan ngaih a chia taktak. Sihmanhsehlaw a thlan tlaktu cu tu zarh cacawn ni hnih ni a si tikah khan kan hnulei zarh zongah khan rak thanh cangmi a si nain tu zarh Sunday ah hin a thar in van thanh ṭhan kan duh ko. Tantakmi innchungkhar hmun zakip ah khuasami Bawipa tu nih nan ngaihchiatnak in hnem ko hna seh. Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti kha van chim ṭhan kan duh. Bupi cawlcanghnak hi hi si. Cacawn nikhat ni ning ani tiang hi zanlei pangan paruk tiang hi thlacamnak um peng. Zerte zing hi pakuan zanlei pakhat hi thlacamnak um. Cucun nithum zan pumh a um fawn. Ministry dang tete cawlcanghnak tete ah kan fale a kan hruaitu director te nan dihlak cung zong kan i lawm i hi ah caan a rak pemi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. A pe rih lomi zong tel khawh i zuam cio hna usih. Pakhat te an chimmi ka theihmi cu kan chungtel chungin dam lo pakhat nih a chimmi cu ruah lo piin dam lonak ka van neih tikah ihkhun cungah A thla bak in ka kuah tikah CBC Khrihfabu i pumh ka ngaih ning le thlacam ka ngaih ning ti awk a ṭha lo. Online in ka phone tein ihkhun cung ka rak zoh. Ka dam tik hrimhrim ahcun ka hrelh la lo ka ti tiah a ti le cu bia cu nihin chun zong ah hin van in hrawmh hna ka duh. Nan caan sunglawi kha pek khawh cio zuam hna usih. Cacawn nikhat ni ning ani tiang thlacamnak zanlei pangan paruk ka van nolh ṭhan lai. Cacawn nithum ni zan pumh a um. Zerhteni rawl thlacamnak zingka pakua in zanlei pakhat tiang hihi a bik in Khrihfabu cawlcanghnak an si. Kan nu le hi khuaruahhar an si. An cawlcangh ning hi member nih kan theih lomi chungin atu Kan Khrihfabu damlo zawfak an kan zohkhenhpiak ning hna le thlacam lennak an neihmi cungah hin kan i lawm taktak. Tutan zongah hin a bik in hika hin Reverend Enoch Pate hi crusade tuah ding in sawm a si i anih hi international level in hmunkip lo ah sawmmi a si tikah hi ni thengte zong hi hmaizerh caan pek khawh a van i zuam lai caah hin a cung zong kan i lawm i kan nu le nan dihlak cung zong ah kan i lawm. Cacawn ni li zan khin thok a si lai i zan paruk le cheu in pariat le cheu tiang. Cucun cacawn ning ani hi zinglei pakua in pakua le minute 45 tiang hi breakfast zong an kan dangh rih lai. Cawnnak cu cacawn ning ani pahra in zanlei pakhat tiang si lai. Chun caw khan kan dangh rih lai i zanlei pakhat in pakhat le 45 tiang. Cucun zanlei pakhat le 45 in panga le 45 tiang hi cawnnak an nei ṭhan lai. Zan riah tiang zong kha dangh kan si rih hoi lai le zanlei panga le minute 45 in paruk le cheu tiang zanriah ei tinak um ṭhan lai i zan pumhnak cu paruk le cheu in zan pariat le cheu tiang si lai. Le cacawn ning ani le zerhtani si lai chuahtel khawh i zuam cio hna usih. Ministry nih an hrih hawhmi si caah ministry dang vialte zong sawm dih kan si. Ai tel kho paoh kha nu le vialte nan dihlak caah an timhtuahmi si caah chuak cio ding Bawi Khrih min in kan van i sawm hna. Bawipa nih an i timhtuahnak he thlawchuah ko seh. Kan Khrihfabu caah hin ṭhanghnak nganpi le a sunparnak ca Bawipa nih kan hmanpiak ko seh ti kha van chim kan duh. Fale kan fapa le hna hi a tam u hi chimh har deuhmi tete an si tikah hihi June thla ni thum in ni 33 tiang hi camp nei ding an si lai i phone tawng lo bak in ni hra chung um si la ti si. Le har ca har pah lai nai hi training a chuakmi hi cu vei ah chim hau lo khen si cang a ṭha taktak ding khen si. Hi a kan hrih hawh piaktu kan director te le a kan hruaitu kan sate cungah kan i lawm tuk. Hika hin min pek khawhnak ding ca Savan Lal Biak a si lai i min pek hnunung a hnu cem hi May thla ni 31 si te lai. A fee kha minung pakhat zakhat pek ding a si te lai. Hihi ni hra chung a si lai caah khan kan fale kha chimhchawnh khawh cio le cawnpiak khawh le kai dingin timhlamhnak kha rak ngei cio dingin kan van in sawm hna. Hika hin nan van hmuh dihmi kan fanu Hnem Hnem, Thla Hnem Sui, ṭhitumnak puai hi hmai zerh zerh tani hi timhtuah ding an si cang caah kan Khrihfabu chungah a pa Upa Khar Lian hi a kan hruaitu ṭha taktak si. Zeilei poah a chiat ni ṭhat ni ah a kan bultawltu si. I Bawipa nih hlawhtlinnak pe ko hna seh. An puai ni zong sunglawi tein kan tuah khawh nakhnga sawm rih lomi tete hrelhmi tete hna nan um sual ah phaisa pek rih lomi tete hna nan um sual ah hi ni ah hin hohmanh vei ah lungfak lo tein phundang ruat lo tein Khrihfabu ningpin kan in sawm hna ti si caah ka han chuah cio khawh rak i zuam dingin CBC Khrihfabu pian van kan sawm an cungah kan i lawm timhlamhnak rak ngei cio te hna usih. Hi cabawm te hi hi bawm hi si a cung he tang he zerhkhat pheichek ti si a cung hi a pe cangmi dihlak cungah kan i lawm. Cun a tang hi Silver Jubilee ca si kan Khrihfabu kum 23 kum 25 a tlin camtuak lawmhnak ding a si caah khan tampi nih nan thawh cang nan dihlak cungah kan i lawm. Zarhkhat pheichek zong hi thong 70 leng a chuak cang. Nu le pa hna thawh dih khawh cio i zuam ko hna usih ti kha Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Pa le nih nupi le a daw taktakmi caah thlacam rak chuak u ti si la kan hnulei kha tam ngai te kan chuak. Le nihin hi zanlei panga in pasarih tiang hi ka pasal ka dawt bak ko, kan pa ka daw bak ko a timi cu vai ah holh lo te khan zanlei panga ah khan hika thlacam room ah khan rak chuak ve te khakha na thinlung na pasal cungah na langhternak ding kha fiang tein chim hau lo tein kan rak in hmuh cio hna lai i hi ah hin pel lo te rak chuak ding kan in sawm hna. Pasal le a daw taktakmi ti si ko kha sa he bia van i hlan ahcun le cucaah cun chuah cio dingin Bawi Khrih min kan van i sawm hna. Nihin hi a biapi taktakmi CC meeting kan nei hna la khi hmanthlak khi ka van lak sawsawhmi a si. Chat Council hruaitu upa dihlak ministry lutlai hna le hruaitu kan zapi tein kan i tel dih. Nihin chun kan ceih dingmi hi kum 2024 November thla khan rak khiahmi a si i hi ah hin high school director le music coordinator hi la dingin timhtuahnak kha rak neih a si i high school director caah hin a bik in emergency kha van kawh auhmi si. Nihin zanlei pumh dih ah Tirawl einak ka te hin kan nei hna lai i a dih bak in century ah hin kan zapi tein chikkhat caan tawite meeting kan nei hna lai. Thlaruk voi khat a si caah hruaitu dihlak kan in sawm hna. Nan caan tete pumh dih ah ummi kha rak kan thawnpiak cio u. Zanlei panga hlan hrimhrim ah kan dih ko lai. Agenda pahnih te lawng a si. Bawi Khrih min kan van in sawm hna i mail zongah tampi kan van thanh kan hnulei zongah khan Sunday pum ah khan rak thanh cangmi a si. Nihin chun pumh dih ah chikkhat te CC meeting kan nei hna lai ti kha ka hmun in thawngthanh kan van duhmi si. Kan hrelhmi um ahcun ṭuanvo ngeitu nih an van thanh ṭhan te lai. Tampi lawmhnak ngei. Good afternoon. An aw dai bak si. Siseh kan i lawm ka zawn ah hin Dr. Michael Friday si amah hi ABCGI i kan executive minister si i cu hlan i a rak kan leng tawnmi Dr. John Friesen nih a hon a chawngtu si. Kan Khrihfabu zong a ra cang i tukum zong ah hin van kan leng i greeting te kan tuah ta hna lai, chawnhbiaknak te kan tuah ta hna lai a ti caah caan kan van pekmi si. Mi panga ruk hrawng te a chim lai i a chim dih hnu tu ah khan ka ka khat hnih tein kanmah nih a chimmi kha ka hon leh te lai. So Michael, Dr. Friday. Thank you, Pastor Van. Good afternoon, everybody. I greet you all in the name of Jesus Christ our Lord. I greet your pastor, Pastor Tongling, and your other pastors, Van and John and the others, and all of you who serve the Lord here at Chin Evangelical Baptist Church. I discovered this morning that it is easier to dress like you than to talk like you. So I still need a translator. In the first letter of Peter, in chapter 2, verses 4 and 5, he says, As you come to him, Jesus, the living stone, discarded by men but chosen by God and precious to God, you too are called to be living stones to be built into a house. 1 Peter 2, verses 4 and 5. And you would know that Peter wrote his letters to people like you, to Jews who were not living in Jerusalem or Israel anymore because they were refugees and they were exiles. People like you of the country of Burma, of Myanmar, who now live in America, exiles. And so, what Peter wrote to those Christians way back then is important for you. You here in America, even though you have been discarded by men with guns and hungry for power, who cause you or your parents or grandparents to be outside of their country and you here with relatives back there, you are still chosen by God to be made into a living house because you are living stones. Now, it is not only you who are out of your country living in America. There are people of Latino descent here in the American Baptist churches of Greater Indianapolis, just like you. Many of them have fled civil war and hunger and hardship like you, and they are here. There are people from the Democratic Republic of the Congo and Burundi and Rwanda also here in the ABCGI fleeing hardship and war and hunger. And I am here from the Caribbean. And we are all here together with people who are descendants of others who fled Europe many, many years ago, fleeing persecution. And others looking like me, born here, who are descendants of humans who were brought across the Atlantic to suffer in slavery. All of us are here like the people to whom Peter wrote. And the question is, what part of the house are you? And are you the whole house together? You together with the other Chin and the Karen and the Karenni and the others from your country, you together with those from Central and South America, you together with those from Africa, you together with us from the Caribbean, all of us Christians here, away from the land of our birth or of our parents' birth, are here in America, brought by God to be a living house, and we are meant to be it together. If you are the foundation, the rest of us can't live without you. If you are the roof, the rest of us will be wet without you. If you are the walls, the rest of us will collapse if you aren't there. So I want to thank you for being part of the ABCGI, for being part of this, not just family, but of this house. We need you. We need you and you need us. We want you to join with us whenever we can. We missed you last week when we had our annual gathering, and we know why, because you meet at 12 noon and that gathering began at 3 o'clock. So we're going to do something about it next year to make sure that you are with us. We will probably meet on a Saturday. But this is to respect how much we need you. And we show our need of you because there are two of you who share with us at the leadership level. We have John C. Kung, who is on our board. We missed you last two meetings, so we hope your pastor will make sure that you're with us the next two. And Van served for a long time on that board. We've chosen from you because we value you. And then there's Daniel Ling, one of 8 young adults across the region who joined together with others because we want to revitalize the youth. Very important. So thank you for your gifts. Thank you for your gifts of money, your gifts of people, your gifts of time, and the gift of your culture that only you could bring to us. And for this gift of this coat. Thank you, and may God continue to bless you. We look forward to continued fellowship and ministry with you in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. So thank you, Dr. Friday, for delivering such a short yet powerful message to encourage all of us. We really appreciate you for your time. You are a blessing, not only for ABCGI, but also for our church as well. So thank you for that. A van chimmi chungah khan tawitein van leh ta ka duhmi cu tuzingka ka cawnmi cu nan holh holhnak nan angki ei hi ol deuh ti kha tuzingka ka van theih i cucaah nan holh hi vai angki ei tuk na ol si lo cu nan holh te chim zong ka duh ve ko ti kha a chim duhmi si. Peter nih kuat khat dal hnihnak caang li caang nganak ah ca a kuatmi hna hi nanmah bantuk tein Jerusalem ah um ti lomi ralzaam khual ah ummi hna sinah a kuatmi hna an si. Nannih zong lungnung bantukin Bawipa inn saknak ca rak i pe u. Midang nih an hlawtmi hna kha Bawipa nih a thim hna i Bawipa inn saknak ca lungnung bantukin an i pe u tiah thazaang a pek hna bantuk khan tuni a ṭhumi nannih vialte zong hi cuka Kawlram in ralzaam dirhmun ah ka rak rami nan si. Keimah zong keimah bantuk a lomi zong Africa ram in vei ah hika zawn ah van phakpi mi kan si. Cun vunrang zong hlan lio chan in rak hrem rak tuar ruangah hika a rami kan si. Cun kanmah ABCGI chung zongah hin a phunphun kan um i amah zong Caribbean a rami si. Cun Republic of Congo ti bantuk a phunphun a rak rami kan si. Kan zapi te hi cu Pathian biakinn a sami lungnung bantukin pakhat cio ai telmi kan si. ABCGI ah Sia John si zong hi board a ṭuan cuahmah. Sia Daniel Van Biak Tling zong hi mino lei ah a ṭuan i keimah le Sia John zong hi saupi board ah ṭhumi kan si. Hi ABCGI i nan i pumpeknak chawva nan kan pekmi siseh, minung siseh caan nan kan pekmi cungah kan i lawm. Kan hnu zarh te kha annual gathering zapi te i tonnak kan tuah na tein zarhpini zanlei pathum kan tuah caah kan i tel kho lo, nan i tel kho lo ti kan theih caah hmailei ahcun cawn niruk ni hna zongah tuah khawh kan i zuam te lai i kan zapi te tel khawh dingin khua kan khan te lai. Nan zapi tein caan nan kan pek cung kan i lawm ti kha a chimmi si ko le kan zapi tein voikhat kun peng piak than ta hna si law. hmasa bik ah minung hitizat a thawhṭhan ni sunglawi ah a kan pumkhawmtu kan biakmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. Bawipa ṭihzahnak he dir khomi kan dir hna lai. Baibal ca kan rel dingmi te kha phungthluk bia dal 20 le dal thum a hme 22 le 25 salai mu 22 le 25 cuti si ahcun rel ṭi hna sih. Nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai, na nu kha a tar tikah va serhsat hlah. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Kan zapi tein Bawipa hmaiah kun hna seh, thla kan cam hna lai. Sertu Pathian Bawipa, na kan dawt tukmi cungah lawmhnak bia kan chim. Nizan mithi bantuk kan i lio caan zongah Bawipa nangmah nih na vel na kan hrawmh, na zaang na kan fah. Bawipa kan hmuh bal lomi ni sunglawi hna zong na kan hmuhter ṭhan. Bawipa na dawtnak, na zaangfahnak, na vel a ngan tuk ruangah a si. Kanmah kan tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo. Bawipa kan lung aa lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah tu nih hika zaw rak chuakmi zumtu nu le pa u le nau hawikom dawt vialte hna na mithiang hna Bawipa kan rat lei le kan kirter hi Bawipa i dang sehlaw kan rat lei ah Bawipa thilrit na rami zong kan um men lai. Micheu cu Bawipa lungnuam lo rami zong kan um men lai sihmanhsehlaw Bawipa ka zaw an phak hnu ah Bawipa na bia an theih tik le na hla an theih tik le an sak tikah hin Bawipa nangmah tu nih an kir lei le Bawipa an rat lei cu danter hram ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo, Bawipa hika zawn i Bawipa na bia kan theih lai dingmi, na thawngṭha kan chim lai dingmi le thla kan sak dingmi vialte zong hi nangmah nih kan umpi ṭhan rih. Bawipa kan hram thok lai dongh tiang nangmah nih kan umpi. Sunparnak vialte nangmah nih co dih ko sawh tiah Bawipa sinah zaangfah in thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo, Bawipa kan pum hram thok lakkar tiang dongh tiang hi Bawipa kan ralpa Satan pa siseh a thil dangdang ṭihnung phukizip chung kan khamh hram law Bawipa nangmah nih kan umpi ko sawh. Na thiang thlarau na kan umpi lai i kan hram thok na lai dongh tiang nangmah nih na kan umpi tlamtling te na kan dihter lai ti zumh buin Jesuh min in thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pathian. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei hohmanh vel. ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vial nakin kan nu nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Thaizing kong kei theih ka herh lo. Thaizing kong kei theih ka herh lo. Lungre theipi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan tein nang rian na ṭuan ka herh. Na khuakhan ning theih ka herh lo. Na khuakhan ning theih ka herh lo. Ka ca ṭha bik kan si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei dah hmanh ning, zeizong vial nakin kan nu nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tleichan lo, caan tlawmpal ah ziam menmi an si. Na biakam lawng a fek i zum awk a tlak. Cucaah ka nun ka pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vial nakin ka nu nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vial nakin ka nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin ka nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin kan herhmi cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Tuni caan ah lunghnangam daihnak na ngei maw? Nu le pa hna, u le nau hna, kannih nih kan hawi ṭha bikmi cu Jesuh Khrih a si. Lunghnangam daihnak na hmuh rih lo a si ahcun amah sinah thlacam law amah nih lunghnangaih damnak an pek hna lai. Kan zapi tein kannih kan sual sifah ingtu lungthin tak tein sakṭi in kan sawm hna. Kannih kan sual sifah ingtu kan Bawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal a. um loin. Hnangamnak tampi um loin. Fahnak ngaihchiatnak kan tuar. Kan duh vialte Pathian sinah hal loin kan um caah. Fahnak le tukforh kan huam Hna hnawhnak in kan um dah. Kan lung belte rawk in hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huahnak kha kan chang. Sifah huahnak kha an changtu. Hawi khua zei ah na hmu Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hal. Pathian sinah thlacam u. Zaangei lomi kan si cio maw? Kan thil kha rit tuk dah. A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah. Kan hawi nih a kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak kan pawng lai. Na ngamnak kan hmu lai ta. Kan hawi nih a kan hlawt ahcun. Kan hawi nih a kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in a lak kan pawm lai. Ngamnak kan hmu lai dah. Amen. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein kan ṭhu hna lai. Baibal ca ka van rel ta lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in um a um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Zungzal dawtnak khatmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzing na ni thiang ni hna damte lawm tein na kan phanhter i nangmah thangṭhat kho ding in nunnak caan ṭha na kan hlanh caan a si lunglawmhnak kan chim. Tu zongah ka Pathian nung na hmaika ah sualnak rial cawk lo he na sinah thlacam ding in ka rak dir i ka sualnak rial cawk lo ka ngaithiam law ka thlacamnak hi nang nih ka theihpiak hram ko tiah na sinah thla ka cam. Ka Pathian nangmah nih na kan dawt cio i ka Pathian hika nangmah thangṭhat ding a rami vialte hna nih kutput thawhlawm in siseh na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat in siseh har tongmi hna caah siseh zarhkhat ni hlawh in siseh Jubilee caah siseh a phunphun in rak an rak pek cio cang. Hi vialte na hmaika an rak pekmi vialte hi nangmah nih kan cohlang law Ka Pathian nung na peng na ram ca ṭhahnem santlaimi a si khawh nakhnga thlua kan chuahpiak ko tin na sin thla kan cam. Cu lawng si ka Pathian nangmah na hmaika a rak pu khomi an rak pe khomi na kan sitermi cungah lunglawmhnak kan chim i hmailei zongah ka Pathian hi bantuk in a rak pe kho chin lengmang i na peng na ram ca ṭhahnem santlaimi kan si khawh chin lengmang nakhnga kan nunnak cio nang nih lam kan hruai law cuticun nangmah sinah ai lawmmi kan si khawh cio nakhnga thlaw kan chuah ko tin na sin thla kan cam. Kan nunnak le kan chaw vialte na khut thiang ah chanh in na sinah lunglawm in Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A ka hringtu le dawbiktu sunghno ka nu, na ka dawtnak cu kan cham cawk lai lo. Pan siarmal tein na ka zoh, na hnuk thlum na ka din. I hngilh man merem loin na ka oi. Ka nu na dawtnak cu cham khawh caan um ti lai lo. Fale nih hawi zo ngar lai ti a rian hrang na ṭuan. Nilin khua a lak zongah chosang na kai thing na phur. Ka nu dawtnak philh ni um lai lo. Sifak retheimi rak si ko hmanh usih law, ka nu dawtnak nih a ka lawmhter ko. Ka nu na dawtnak sung cu na fa kei ka caah lawmhnak cerhti kik te bang a luang e. Ka nu na dawtnak cu cham khawh caan um ti lai lo. Fale nih hawi zo ngar lai ti a rian hrang na ṭuan. Nilin khua a lak zongah chosang na kai thing na phur. Ka nu dawtnak philh ni um lai lo. Ka ngai hringhran e, kan run inn chung tualrawn le sunghno ka nu hnuk thlum din caan te kha ka fa dawt ca tin mangbawi sin mitthli he ka nu thlacam thawng te kha ka ngai e. Bawipa nih sawhnak pek piak ko seh. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah mi thangṭhat um ko seh. Cawnnak kha kan van peh ṭhan hna lai i tuni kha kan caan kha tlawmpal te a van i tet caah tuni hi minute 5 in 10 ka hrawng lawng kha caan ka van hman lai i ka van i timhmi zong a tawinak deuh tete in chim khawh tu kan van i zuam lai. Kan hnuzar i kan chimmi cu atu i kan topic atu thla chung le hmai thla chung i kan chim dingmi hi church membership a si i cu church membership a tak in kan si khawhnak ca ding ahcun a hmasa bik ah the church kan timi kanmah minung lila hi a Khrihfabu cu kan si i cu Khrihfabu kan si khawhnak ca ding ahcun a tawinak kan chim ahcun Thiang Thlarau in hrin ṭhan kan hau. Thiang Thlarau in hrin ṭhan ta taktak kan si lo si si ahcun the church kan timi Khrihfabu tling taktak kan si lo timi kha kan hnu zarh khan kan chimmi ka si i cu the church timi Khrihfabu tling taktak a simi hna cu hmunkhat te ah i pum in Pathian kha thangṭhat ding, Pathian kha biak ding, cucun ral dang kha mit in hmuh khawh lomi thlarau ral dang kha doh ding timi kha auhmi, sawmmi, kawhmi kan si timi kha kan hnu zarh ah kan van chimmi ka si i tuni zong ah hin the church timi cu zeitindah a si awk a si? Tu the church timi cu Bible ca chungah kan zoh tikah hin Khrihfabu timi cu ral zong atu ding kan si ti lo mu. Mit in hmuhmi, mit in hmuh khawhmi ral zong hi atu dingmi kan si lo i pakhat le pakhat zong taza ai cuai ding kan si lo, ai vua ding kan si lo, ai si ding kan si lo i pakhat le pakhat cung zongah thin ai hunpi dingmi zong khi kan si ti lo. Tu cu the church kan timi, Khrihfabu kan timi cu a thiangmi a si, Khrih pum a si, Pathian innchungkhar a si, biatak i a tungpi a si, a nungmi Pathian Khrihfabu a si i Pathian Fapa upa bik bik a si ti kha Cathiang nih cu the church timi zawn ahcun a kan timi kha kan si. Cucaah cun Khrihfabu nih auh kan si tikah hin zeidah kan rian si, zeidah auh hnawhchan kan si, zeidah kan tuah ding si timi zong kha Cathiang nih ṭha tein a kan chimh tikah tuah lo dingmi hna kan tuah sual si si ahcun auh hnawhchan zong kan tlawt lai dingmi zong hi ṭih le phan a um ngaingaimi a si. Cun Cathiang nih cu Khrihfabu dirhmun in auhmi pumpak pakhat cio zeitindah kar kan hlan lai, zeitindah kan i funtom lai timi kha chim ta loin, cawnpiak ta loin Cathiang nih Cathiang nih Jesuh Khrih nih a kan kaltak lo i ṭha tein cu the church dirhmun in auhmi hna, kawhmi hna cu hmunkhat te ah i funtom ding i funtom ding in le zeitindah lungrual tein kar nan hlan lai timi kha ṭha tein Cathiang chungin a kan chimhmi kha si i cu the church timi Khrihfabu kha auh kan si tikah cu pakhat le pakhat ṭuanvo kan neihnak hna tete zong kha Cathiang ah hin fiang tein a kan chimhmi a um le pakhat le pakhat ṭuanvo kan nei cio. Cuahcun Galati chung kan zoh tikah khamhnak chungah cun maw a rian ṭuannak ah si loin khamhnak chungah cun nupa bawisal Jew Gentile ti a um ti lo, ho paoh ai khat dihmi kan si. Khamhnak chungah cun a rian ṭuannak tu ahcun kan i dannak tampi um na tein khamhnak chung tu ah hin cun thleidannak timi kha a um ti lo. Cu khamhnak a comi vialte hna cu hmunkhat te ah atu bantukin kan i pumh tikah, kan i hi kan i pumh i Pathian kan thangṭhat tikah hin ṭuanvo pakhat cio kan nei, pakhat le pakhat cungah ṭuanvo kan nei. Kha ṭuanvo kan neimi tete kha pakhat le pakhat, pakhat le pakhat kha Khrih ah u le nau bantukin i daw cikcek u ti. Cun Rom chung zongah cucaah pakhat le pakhat i soi lengmang kha ngol u sih. Cun ka hin serve one another as Christ serve you. Khrih nih an rianh hna bantukin nannih zong pakhat le pakhat kha i rianh ve u tiah a kan fial. Bawipa zanriah ei awkah nan i pumh tikah pakhat le pakhat i hngak u, pakhat le pakhat nan thilrit kha i chang u, toidornak lungthin ngei u, lungnem le lungsau in um zungzal u, pakhat le pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u tiah kan Cathiang nih a kan fial pakhat le pakhat. Cun pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le remnak lungthin ngei u, pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Khrih nih upat Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Nan dihlak in toidornak puan kha i ei u law pakhat le pakhat i bawm u. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Pathian nih pakhat le pakhat nan i dawt awk a si tiah an cawnpiak hna. Cun pakhat le pakhat thazaang i pe u law i bawm u. Pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le thil ṭha kan kan thil ṭha kan i tuahpiak khawh nakhnga i bawm thliahmah u sih. Cun ka hin pakhat le pakhat lungtak tein i daw tuah u. Phunzai loin pakhat le pakhat tlun in i on u. Pakhat le pakhat kan i daw kan i daw lai. Dawtnak in Pathian sinin a rami dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw usih. Pakhat le pakhat ai dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh ti. Cuahcun cu the church timi Khrihfabu i um ding i kawhmi vialte hna cu kha cunai ka van relmi vialte kha i si u ti zong a um lo. Cucun minung ral zong kha doh u ti zong a um lo. Cucun pakhat le pakhat taza i cui u ti zong kha a um lo. I dawtnak le i ngaihthiamnak le i hmuhthiamnak le cucun Khrih ah unau kan sinak kha a tak in a langhter dihmi kha kan si. Cu he kalh in kan kal sual si si ah khan cun Khrihfabu kan tlolh tinak si. Cuahcun USA cu chim awk a ṭha lo. Hmailei zong ah hin economic ruang zong ah siseh, business ruang zong ah siseh, Indianapolis ah hin saupi kan um lai ti chim awk ṭha lo. Abana bia Indianapolis chung i warehouse mi vialte hna hi state dang ah ṭhial hna seh law cu rian rian umnak ah cun aho paoh a fuh ding kha kan si. Le hika kan hmu lai ti chim awk a ṭha lo. Cu ahcun hmailei ah hi bantuk va cang sual seh law Khrihfabu chung kan luh tikah hin zei bantuk lungput dah kan luh? Cu Khrihfabu chung i a um dingmi hna nih cun zeidah kan lungput a si awk a si? Cu Khrihfabu chung i um dingmi vialte hna cu tunai i ka van relmi vialte pakhat le pakhat cungah khan khan ṭuanvo a nei dihmi lawngte kha kan si. Kha lungput tel loin a min sawsawh menmen in Khrihfabu hna kan rak lut sual si si ahcun cucu cu a hramthawk tein the church taktak ka si maw? Khrihfabu taktak ka si maw? A hramthawk tein chunglei taktak in nunnak a neimi ka si maw si lo ti kha kanmah le kanmah kan i check ṭhan ding cu a si. Zeiruangah ti si ahcun CEBC Khrihfabu ah member kan si ruangah siseh a dang Khrihfabu i member kan si ruangah hin automatic tein vancung ah member kan si lai tinak khi a si lo. Khakha kan ruahchan ding kan ruahchan awk si lo. Le hi ka hmun ah member kan si i vancung zongah member kan si si ahcun cucu double blessing si. Natein vancung member si ta lo i hi minung nih kan sakmi Khrihfabu chung hrawng i member kan si si ahcun cucu a tling lomi member sinak a si. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih auhnak taktak a theimi hna nunnak ahcun zei ruangah dah Pathian nih a ka auh ti kha a tak in kan theih lai kan hngalh lai. Cucu a tak in a theimi hna a ngalmi hna nih cun Khrihfabu chung kan lut tik zongah hin tunai i ka van relmi vialte kha ṭuanvo kan nei ti kha ahopaoh nih kan theih cio ding khi si. Anih hi ka khua a si ruangah, anih hi ka peng a si ruangah, anih hi ka u ka nau dawh a si ruangah ti kha a um ti lo. Khrih chungah cun ahopaoh unau kan si dih cang. Khua, peng, tlang le ti kha a um ti lo. Thleidannak um ti lo kha. Thleidannak kan neih sual si si ah khan cun zei ruangah dah cu Khrihfabu ah hin kan um kan umnak hi chunglei taktak in auhnak ruangah kan um ruangah ma si maw cuti si lo si le a phung menmen in Khrihfa kan si ruangah dah kan um timi kha kanmah kanmah question biatak in van i hal hna su ti kha ka duh i cu ahcun auhnawh chan taktak cu hika hmun ah hin pakhat le pakhat i theihthiam i dawt ding i ngaihthiam ding i hmuhthiam ding i dawt ding a si ti kha tuchun caan ah a tawinak tein kan van chim khawhmi siseh law hmaizarh lei tu ah hin zeitindah dang Khrihfabu cio nih member an lak tikah hin zeitindah member an lak ding cio si timi kha hmaizarh lei thawk in membership lei kha a tak in kan van zoh te hna lai. Bawipa nih kan zapi te ca thluachuah an pek piak useh. Kan zapi in dir hna lai. Lawmhnak thlangpa lung cungah a um, Jesuh ceunak caah. Hi ceunak nih a vil ceu deuh, ka lung chungah a um. Mawi lawmhnak, lawmhnak sung keimah lung cu. Baibal Cathiang kan rel dingmi phungthluk bia a ngan 31 a hme pahra in 21 tiang si lai. Kan rel dih in ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Cathiang kan hmuh ahcun kan rel hna lai. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. A nupi nih cun a nun chung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Tuhmul le kulla in puan kha a tah lengmang hna. Thilrit in a khatmi sangphalawng nih thilrit a rak phurh bantukin lamhlatpi in rawl kha a rak phurh hna. Deihlan in a tho i a innchungkhar caah khan rawl a chum i a sinum ngaknu hna kha rian a chimh hna. Ṭha tein a ruah hnuah mitsur dum caah tangka a hmuhmi in lo pakhat kha a cawk. Thazaang tlung ngai in le lungtho ngai in rian kha a ṭuan i a ngan zong a dam. A rianṭuanmi a hlawh a tling ti kha a hngalh i zan ah a mei-inn kha a mit bal lo. Amah te nih la kha a kher i amah te nih puan kha aa tah. Sifak retheimi sinah nun a siang. Horha a tlak tikah a lungre a thei lo. Zeicahtiah a innchungkhar mi cu tling tein thillum an ngei cio. Bawipa thlacamnak he kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hladawh kan sakpiaktu kan pale cungah kan i lawm. Tu cu kum upa kan nu le upat peknak kan van peh lai i hika dikon kan pale kha hika hmailei ah rak kan dirpiak dingin Bawipa min ka van in sawm hna. Kan nu le vialte Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Nan dihlak in laksawng pek chimtlak lo laksawng te pek kan in duh ko hna nain hikan rau he ka ka te. Si khawh deuh lo caah a kum deuh in kan van tuak i nungak deuhmi 65 cung deuh pawl kha kan van veinak si khilei khi zoh ko khilei khi. I zaangfahnak tein a cung kai kha a har deuh caah khan min kan chim hna lai i hika hmai te ah hin rak kan chuah pek te law hika te hin kan hmai te nan dir lai i dikon kan pale nih khan thluachuah halpiaknak thlacampiaknak te kha kan nei te lai. Zapi thlacamtu khu cu la zapi thlacam pastor nih a kan hruai te lai i cu tikah cun kan cam te ko lai timi te kha an chim ka duh. Siahcun ka van peh colh ko lai i Pi Biak Zing na um ahcun hi ka lei ah hin rak chuah ding ka van in sawm. Pi Cer Cin, Pi Cia Thluai, Pi Dar Tawng, Pi Dawt Iang, Pi Far Nawn, Pi Hlim Thang, Pi Hmet Sung, Pi Iang Cuai, Pi Ngun Zi, Pi Ngun Ṭiak, Pi Pen Cuai, Pi Ram Iang, Pi Rem Cin, Pi Sui Hi, Pi Sui Thluai, Pi Ṭhahnem Bahchit, Pi Ṭuan Thluai, Pi Van Hnem, Pi Za Cer, kan in hrelh sualmi hna nan um ahcun zaangfahnak tein pumh dih ah rak kan chim te law kan i lawm ko hnga. Cun nihin ah a rak chuak kho lomi kan nu le caah aiawh i lakpiak ding kha pumh dih ah kan deacon chairman Pu David Zathuan sinah rak kan lakpiak te ding in ka van in sawm hna i atu cu hi kan nu le nihin tiang Bawipa nih nundamnak a pek hna i lunglawmhnak ah kan kut van benh piak hna usih. Siseh, dikon kan pale nih an kut tlaih buin laksawng te an pek hna caan si lai. Kan kut bengh piak thluahmah rih ko hna sih a dih tiang te. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Deacon kan chat kan chairman ka van in sawm. Happy Mother's Day. Caan ṭha caan sunglawi in kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Atu bantukin Mother's Day ah biatawi chim ding in a ka petu ka rianṭuan hawi hna le hika ah worship committee pawl nan cungah ka lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Kei hi minute 10 hrawng caan ka ngah ko natein tlawm deuh tu in chim khawh ka van zuam lai i hika hmun ah kan nu le vialte Zeitluk in dah fale nan kan dawt ti kha cu nan fale nakin nanmah nih nan kan dawt kha nan i theih deuh lai. I cucu hika hmun ah van chim ding a kan bawmtu ding ah Baibal ca pakhat te ka van rel ta lai. Efesa ngan paruk a hme pathum pakhat in pathum te kha kan theih zungzal mi te kha si lai. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Mother's Day hi kum za le kum 17 hman a si cang. Hi tikah an kan, a kan Mother's Day a rak founder cu Anna Jarvis ti kha a si i amah kong kha cu tampi kan chim ti lai lo. Tu, tu ni ah hin van chim ka duhmi cu kan nu le hna nih nan fale na kan dawtnak hi kan fale hna nih nan fale hna nih kan zoh tikah zeitluk in dah zumh awk tlak nan si, zeitluk in dah hmual nan neih ti kha hika hmun ah van chim le van langhter ta ka duh. Abraham Lincoln hi a voi hleiruknak president a si. I Abraham Lincoln hi a nu min ah Nancy Hess an ti i a chimmi cu kan nu thlacamnak nih my mother prayer follow always ka nu thlacamnak nih hin a zungzal in a ka zulh i ti a ka zulh lawng hmanh si lo they have clung unto all my life a tlaih bak hin a ka tlaih i ka nu thlacamnak nih ka kalnak paoh a ka zulh i a tlaih bak a ka tlaih ti cucu hika ah Abraham Lincoln nih a nu a rak zoh ning a nu nih Abraham Lincoln a rak zohkhenh ning kha an pahnih karlak kha hika hmun ah hmanthlak van suai ka duh ngai. Cucaah cun nu le ṭhami nih cun fale kha zeitindah an ṭhat lai ti kha an rak cawnpiak hna i ka lawng kha si lokin an tuahsernak hrimhrim in tampi an rak langh ti kha Abraham Lincoln nih a rak hmuhmi si. Nu ṭha taktak nih cun zeidah an tuah ti si ahcun a chimnak hmanh khin a tuahmi nih khin an thinlung ah a tlaih deuh hna ti kha hika hmun ah Abraham i Abraham Lincoln i a nunnak ah hmuh khawh a si. Cu lawng si loin George Washington President George Washington cu a voikhatnak kan president a si. Minung tampi nih a nunzia kan zohmi a si. Mi cheukhat le bang nih cun a biography ṭha ti kan rel si ahcun George Washington hi a piangthar bak ti an ti. He is born again. A piangtharmi pa ti tiang ah an zumhmi a si. A ruang cu a nunzia. A nu nih a rak zoh tikah zeidah a zoh ti ahcun a nu nih a rak zohkhenh ning a zoh tikah ka nu hi a ti ka sining vialte hi ka nu hi ka bet dih ee ti ka fimnak ka thiamnak president ka sinak zeizong vialte I owe all my life ka nu hi ka khi ka bet dih ka nunnak hi ka nu ta bak si ti hin a nu kha rak sunhsak cu lawng si lo ka nu cu vawlei cung he is the most beautiful woman in the world I ever see ka hmuhmi nu lakte an ai dawh cem a si tiah a ti Cucaah cun fale hna nih kan nu le hi ai dawh cem in kan hmu kho maw ti hi a biapi tukmi si. A rian ṭuannak kha a zoh tikah ai dawh theng lai lo. George Washington a nu hi ai dawh ko lai dawh cu sihmanhsehlaw Miss Universe ah va kal sehlaw ai dawh cem ti an thim lai lo. Sihmanhsehlaw George Washington a thinlung ah cun ai dawh cem, a tling cem, a fim cem, a ṭha cem, a thlum cem, ai bochanmi nu si ti kha George Washington nih khan a langhtermi a si. Cucaah cun fale kan thinlung zongah hin kan nule nih zeitluk in an kan dawt timi hi tampi fale nih hin zei kan ti lai kherhhlai kan hau an chim khawh lo tiang hin fale ca hin nule nih hin tampi sacrifice an rak tuah ti hi hika hmun ah George Washington zong nih a chimmi a si. Cucaah hika ummi vialte nu le nu le a nei rihmi hna nih kan theih awkah hika hmun ah van chim ka duhmi cu tuchun nakin thaizing ah hin na nu hi na dawt deuh hrimhrim awk a si ti kha van chim ta ka duh. Nichiar te hin na nu hi nan dawt peng lai. Zeidah ka tuah piak ti kha a chiatnak si loin a ṭhatnak ai dawhnak kha na cohlan lai i na nunpi lai i ticun Lincoln nih kan nu thlacamnak le kan nu thil tuahmi in a ka tlaih zungzal a ti bantukin na umnak kip ah hin na nu nih an tuahpiakmi kha va philh hlah ti ka hika hmun ah van chim ta zong ka duh ṭhan. Kan Bible ah David siangpahrang pa a nu khi khi Bible commentary zongah um lem lo. Nazareth an ti a nu kong hi Salm 116 le 16 ah kan rel khawh. Cun Salm 86 16 ah kan hmuh khawh ṭhan. Hihi a nu hi Judah mi hna nih cun nu le hi cutluk pi khin kha lio ah khan usa an rak pek hna lo ruangah khan David siangpahrang pa i a nu hi zei kan ti lai a biography hmuh awk har ngai. Sihmanhsehlaw Bible siang kan kai tikah tampi Salm kong kan cawn tik khin tampi a chung thukpi an kan purhpi. Hi tikah Nazareth hi David nih Salm 116 ah zeitindah a thangṭhat ti ahcun Bawipa kan nu nih an biak bantukin le kan nu nih an thangṭhat bantuk kan biak lai kan thangṭhat lai a ti. A thinlung chungah tuu a cawngh pah buin a nu nih thla a rak camnak le a nu nih a rak tuahmi kha a rak hmuh tikah a nu thinlung kha a rak theih tikah a rak upat i Pathian nih David cu ka thinlung kengtu a si tiah a rak tinak ai thawknak hi Bible ṭha ti kan zoh ahcun a nu cawnpiaknak rak si ti si. Cucaah cun nu le hi nan rak biapi tuk i nan kan cawnpiaknak a ṭhat rualrual in fale nih kan i zoh hna tikah nan hnu kan i zulh peng ko hna ti kha hika hmun a van chim ka duh. Kan nu le hi nan ṭha tuk. Tuchun ni ah hin nan fale nih nan duh ning in tampi kan i tuahpiak khawh lomi hna zong um lai. Sihmanhsehlaw fale caah cun nan thlum al tuk, nan temtuar tuk. Cucaah cun nan fale na kan dawtnak hi fale nih cun kan i cham kho hna lai lo. Cun fale zong nih nu le pa hi nu le hi an dawtnak leiba kan nei ti hi kan i nunpi ding kha Pathian zong nih kan duhmi si. A donghnak ah van chim ta ka duhmi cu Houston ah khin kan hnu kum ah khan mei a kang. Mei a kang i Corneva Cabrera an timi nu nih fa pathum a nei. Cucu a neih hna i mei a kangh tikah khan a fahniang le a fa pahnih kha innchung an um i a fale pahnih kha leng a chuahpi hna i ka tikan a fahniang te kha a tang. A fahniang te a tang i amah kha ka va la la ti a va kal tikah cun mei kha khi a ngen tuk tikah khan a fahniang te le anih kha a nunnak kha kha te khan a liam ti kha news ah ka rak rel balmi um. Cucu ka chim duhmi cu zeidah si ti cun kan nu le hna nih nan kan dawtnak hi nan pum bak kha nan pek i a fahniang te a kal a kal lai hin ka thi lai ti ka theih ko ti kha khi firefighter pawl nih an chimmi si. Sihmanhsehlaw ka fahniang te hin ka va thi hau amah lawng thih cu tiah a va kal i a fahniang te kha a va thihpi ti kha an chimmi si. Cucaah cun hika ah kan nu le hna nih cu bantuk cun nan fale hi thih ngamh bak in nan rak kan dawt ti hi kan hmuh khawh. Cucaah fale zong nih hi tluk in nu le hika ah zeitluk in kan nu le cu holh zong an thiam lem lai lo, a dawh zong na dawh lem lai lo, thil tampi an tuah kho lai lo. Zei si hmanh ah kan nu le tluk in an kan dawmi cu vawlei cungah an um lo i Bawi Jesuh Khrih lawnglawng hi kan nu nakin an kan daw deuh tu a si caah hin hika hmun ah a rak chuakmi vialte hna nu a nei rihmi hna kan um si ahcun kan nu le hi an thlum elnak te hi lak zia thiam hna usih law an thlacamnak aw te hi kan hna chungah theih kho peng hna usih law an nun chungah lunglawmhter khawh zuam hna usih. Kan nu le vialte hna nan kan dawtnak cungah kan i lawm. Bawipa nih nun ka saunak an pek ko hna seh. Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm tuk. Tunai cazin kan van tuahmi ah khan kan van hrelhmi ai pum khomi an um le cute cu kan van peh ta lai i cun tuan ka chim cha in kan hrelhmi hna nan um rih kho men van kan chim hram u la zaangfahnak tein cute cu kan i lawm ko hnga ti zong kha van chim ka duh i hika hin Pi Cia Dim Sikukpi hi ka lei ah rak chuah ve ding kan in sawm. Cun Pi Neih Kung Pi Neih Kung hi ka lei ah rak chuahpi ding kan in sawm i kan kut van bengh piak hna usih law lawmhnak kha kan kut beng rih ko usih an i lim hlan loin. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Kan senior nih a nungak cemmi kan nu le pahnih van kan philh piak dengmang na tein Bawipa thawng kan van theih ṭhan kan i lawm. A dang kan philh mi zong um sual si le kan chim ti timi kha zaangfah nawl ka van duh hna. A si ahcun tuni hi nu le ca ah hlei in thla kan cam lai i amah tu cu thlacam ding pathum te ka van chim ta lai. Pakhatnak cu naite cacawn ni hnih ni a donghnak bik upatnak thlahnak kan neihmi Pu Van Hre nih a kaltakmi hna sangtawi pa nih a kaltakmi hna a nupi le a fale tu le fa vialte caah khan Khrihfabu ning piin kan zapi tein thlacamnak kan nei te hna lai. Pahnihnak ah ka zawn ah Pi Sung Iang Zahum nu nih a kaltakmi atu fale vialte hna nih philh lonak ca pangpar hi an kan hlutmi a si bantukin tu fale vialte ca zongah lunglawmhnak bia kan chim hna lai i pathumnak ah cun nu le simi paohpaoh nu le ti tikah nupi simi paohpaoh zong khan rak dir lai. Cun thlarau lei ah nu dirhmun zong dir khawh thotho nan si caah hin fa nan neih thang neih thang lo kan ti hrimhrim lo. Nu a simi paohpaoh kha zaangfahnak te nan rak dir te lai i a dang tu kha kan ṭhu lai i Bawipa hmai ah an dir ti bantukin kan ruah hna lai i kha nu le vialte fale nih nu le ca siseh, pasal le nih nupi le ca siseh, cucun cucun kan Khrihfabu nu le vialte ca zongah khan chungkhar tein thla kan cam hna lai. Isaiah 49 ah khin Bawipa nih Israel miphun hna a dawt hna nak kong he pehtlai in nu kha tahchunh i nu nih a fa hi chungchuak fa hi philh kho hnga maw? Cu bantuk cun Israel miphun hi ka dawt hna timi tahchunhnak ah nu nih an fale an hnak kar an tenhmi hna kha Bawipa nih a hman. Matthai dal 20 dal thum caang 30 le caang sarihnak ah Jesuh Khrih nih Jerusalem kha zoh i arpi nih a fale a thlatang ah ṭha te huhphenh a duh hna bantukin voi zeizat huhphenh kan timh na ti na duh lo tiah a ti tikah hin nu le dawtnak hmanthlak he a thu tuk caah Pathian hrimhrim zong nih a dawtnak ah a langhtermi hmanthlak a si ve caah hin kan nu le vialte nupi le vialte hna nan cung kan i lawm i Bawipa nih lam in hruai chin lengmang hna seh ti kha van chim ta ka duhmi si le kan nu le papoh kha rak dir ko u. A dang kha cu kan ṭhu ko lai, hla kan sa lai i atu ka chimmi pathum te kha kan zapi te kan cam lai. Donghnak tu keimah ka tuah te lai le nu a simi paohpaoh, pasal a neimi paohpaoh le fa neimi paohpaoh, cun a pasal nih a liam tak cangmi zong kan um kho. Kha vialte zong kha kan zapi tein rak dir ding kan sawm hna i kha vialte caah khan thla kan campiak hna lai. Kan zapi tein hla kan sa lai. Kan nih thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang ti an thangṭhatmi Cungnung bik ah a ṭhumi kan biakmi kan Pa kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Sunpar liangngannak vialte cu Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Bawipa nang cu thangṭhat awk a tlakmi, upatnak pek awk a tlakmi, biak awk a tlakmi Pathian ka Pa na si. Hramthawknak zong a ngei lo i donghnak zong a ngei lomi, nizan tuni thaizing ai thleng bal lomi, sertu Pathian a thianghlimmi, dingthlu larel Pathian, siangpahrang hna vialte lak i siangpahrang, bawi vialte hna lak i bawi, aw dawtnak velngeih zaangfahnak he khatmi Bawipa na min thiang cu zungzal in hlorh si zungzal ko seh. Vancung ah na duhnak tuah a si zungzal bantukin hi vawlei cungah zong an Bawipa na duhnak tling cang ko seh tiah Bawipa na sin thla kan cam. Bawipa tu zingka na hmai ah na fale hi vialte na mithiang hna zong Jesuh Khrih tho ṭhan Bawi thawngin Bawipa nangmah thangṭhat kho dingah Bawipa na thiang thlarau thianghlim Bawipa na kan pumhkhawmh ṭhan caah na min thiang kan in thangṭhat i sunpar lengnak vialte cu Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Bawipa, nihin chun ah Bawipa na fale hna hmun kha te Bawipa na hmaika lungkhat thinkhat tein Bawipa kan rak kun ṭhan i Bawipa na sinah thla kan rak cam. Bawipa, hi vialte thil ṭha a kan tuahpiaktu, hi vialte minung Bawipa nangmah hmaika rak chuahpitu Bawipa nangmah na si caah na min thiang thangṭha ko seh, na cung kan i lawm. Bawipa hmasa bik ah Bawipa a luancia ninga ah hi vawleicung nunnak in Bawipa a donghnak bik Bawipa upatnak kan pek i Bawipa kan pa Pu Van Hre nih a kaltakmi a nupi siseh, a fale le atu le vialte hna an cah Bawipa thla kan cam i tuzingka Bawipa kan thei ṭhan hna. Bawipa an lilennak, an ngaihchiatnak vialte chungah khin Bawipa nangmah Thiang Thlarau hnangam daihnak umpinak kha Bawipa a tak in hmu hram hna sehlaw zumtu na fanu na fapa le hna nih Bawipa thla kan campiaknak hna le Bawipa kan lungthin i kan theihnak hna le kan cinkennak hna hi Bawipa an caah thazaang cu hram sehlaw atu bantuk lio an ngaihchiat an len caan lio ah hin Bawipa nangmah umpinak, nangmah Thiang Thlarau hnangam neihnak nun kha Bawipa Bawipa takin an teh chinchinnak ah hram ko seh tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna i Bawipa an taksa ca lawng an thlarau ca zong thla kan campiak hna. Bawipa ni nikhat a liam dingmi kan si. Bawipa hi an pu an pa, Bawipa a kalnak ding ah Bawipa kan kal kho ve lai maw ti hi Bawipa ni fatin te thlarau lei zong hi thazaang an laknak tu ah Bawipa si hram ko seh ti zong Bawipa an cah thla kan campiak hna. Culawng silo Bawipa nihin chun ah hi ka zon pulpi pangpar dawh a kan hlutu Bawipa ka zon kan nu zahum nu i atu fale vialte hna nih Bawipa amah philh lonak caah hihi Bawipa lunglawmhnak bia an rak chimmi a si. Nangmah tu nih Bawipa theihpiak hna law cinken piak hna law Bawipa an nunnak an lamthluan an rianṭuannak le hi Khrihfabu caah na sunparnak caah na hman zungzal mi si hram ko hna seh ti zong an cah thla kan campiak hna i an nu nih Bawipa an pi nih a kaltakmi a chiahtakmi hna nuncan ziaza dawh vialte zong kha Bawipa a nunpi khomi a peh khomi tufa le fale an si viarnak lai zong Bawipa an ca thla kan campiak hna. Cu lawng si lo Bawipa nih hi ni na hmaika i a rak dirmi kan nu le vialte ca zong Bawipa thla kan cam ṭhan. Bawipa nangmah nih thluachuah na kan pekmi nu le an si caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa a ruang tampi ruang nihin ah kan hmaika a chuak kho lomi nu le tampi zong Bawipa kan chungtel chungah an um hna. Cu zong cu Bawipa kan thei ṭhan hna i Bawipa an cah thla kan campiak hna. Bawipa nu le hna hi Bawipa nangman thluachuah na kan pekmi an si, pasal le cah thluachuah na kan pekmi an si i fale cah thluachuah na kan pekmi an si, tu le cah thluachuah na kan pekmi nu le an si. Bawipa nangmah nih Bawipa nihin chun ah hi vialte na hmai kan rak chuahpi hna caah lawmhnak bia kan chim. Bawipa hi kan nu le vialte hna hi Bawipa an pasal le caah an fale caah thluachuah a phurtu na sinah thlaza a cam khomi phungthluk bia 31 Bawipa kan relmi nupi ṭha bantukin le Bawipa nu ṭha bantukin Bawipa nangmah nih kan nu le hi nifatin sersiam hna law bawm hram ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. Na hmai a kawlmi nu si ko hna seh, pasal le ṭihzah upat le bawmh zia thiammi nu le si ko hna seh, fale caah Bawipa zohchunh awk tlakmi nu le si ko hna seh, pawngkam ah Bawipa thluachuah a phurtu nu le si ko hna seh, Bawipa taksa thinlung thlarau damnak he lam hruai hna law Bawipa hi nu le vialte hi Khrihfabu le kan miphun ca zong thluachuah a phurtu nu le ah Bawipa nangmah sersiam ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. An fale nih an pasal nih Bawipa an cung i kan tuah thiam lomi, kan tuah khawh lomi, kan tuah tlolhmi vialte cung zong Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law nangmah nih Bawipa cu lamthluan chungah Bawipa an ngaihchiatnak tampi kan theihpiak lomi hna um lai, an thilrit tampi kan theihpiak lomi hna um lai, an lungretheihnak Bawipa tampi kan theihpiak lomi hna um lai. Cu chung zong cun Bawipa nangmah Thiang Thlarau thianghlim in bawm hna law dirkamh hna law umpi zungzal hna law Khrihfabu le chungkhar ca Bawipa thluachuak mi nu ah nangmah nih khat hnu nih kan sersiam chin lengmang ko hna ti an cah thla kan cam i hmaikum atu tik zong dam le lawm te nu le vialte nangmah hmai kan phak khawh ṭhan i na sinah lunglawmhnak bia kan chim khawh ṭhan nak hnga ding caah le a karlak an nun chung vialte zong nangmah Thiang Thlarau thianghlim in lamhruai umpi hna law nangmah an ṭihzahmi nu na hmaika Bawipa thluachuak mi nu an si hrimhrim nak lai nifatin na Thiang Thlarau thianghlim bawm hram ko hna tiah thluachuah kan halpiak hna. Kan i lawm tuk ti chim bu in kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein hla kan sa lai. Liamcia caan ṭha hna kha ka vun nawl ṭhan ve tawn. Ka lung chungah a hung chuak ṭhan lengmang. Cawi lainak kong ruah ah nangmah ngai in ka um. Ka nu thlacamnak thei ṭhan lai ka ngai. Ka nu thlacamnak thei ṭhan lai ka ngei. te nih na ngamnak le lunglawmhnak a ka pek. Van siangpahrang bawi cu hla in a thangṭhat tawn. Vanmi hmanh nih ngaih an duh tawnmi hla. Ka nu thlacam tei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te tei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmhnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei cu kaltak in sui luchin a co cang. A Bawipa ṭang cungah a ding cang lai. Lawmhnak in zingkhat ah a ka don lai ka hngal. A ṭhatnak le dawtnak in nuam a khin. Ka nu thlacam tei ṭhan lai ka ngei ko. Ka aw nem te tei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmhnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Jehovah kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min kan in thangṭhat. Sunparnak le ngannak nangmah ta si ko seh. Bawipa hika zawn ah na salpa nih Bawipa na mithiang hna hmai ah na thawngṭha chim ṭhan dih a dir ṭhan cang. Bawipa chim hnga dingmi vialte hi Bawipa nangmah nih umpi hram law Bawipa chim tik zong ralring tein chim seh law na bia kan chim tik kanmah duhmi si loin na bia ding tein kan chim i ralṭha tein kan phuan khawh nakhnga ralṭhatnak ka pa chim khawhnak dingah na thiang thlarau thlahpiak hram ko. A ngaitu kan dihlak caah kan rat lai le kan kir lai na kan danter hrimhrim lai ti zumh buin Jesuh min in thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pathian. Kan nu le vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Pathian nih vawlei cungah hin nan pasal le caah nan fanu le nan fapa le vialte hna caah kan Khrihfabu caah kan miphun caah hi vawlei cungah sunpar le ngannak caah cu hlan chung hna chung zongah an hman hna tawn bantukin hi pin hmailei zongah in hmang hna sehlaw nan dihlak upat hmaizahnak kan in pek hna. Nan cungah kan i lawm. CBC kan nu le vialte hna, CBC pa pawl vialte nih nan cungah lunglawmhnak kan chim. Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh ti kha tuni ah pakhatnak ah van chim van langhter ta ka duhmi si. Mother's Day ah hin nu pawl nih kan nu le hna nih hin caan hi hman a si ṭheo tawn. Tutan ah tukum kum thong hnih le kum 20 le kum nga kum ah tu kum ah hin pa tu nih kan hman. Zei ruangah ti ahcun kan nu le hna nanmah kong he pehtlai in chim tikah nanmah te chim hi nan nih hi nan chim ngam tuk tawn deuh lo le. Cucaah cun nan kong nan sunlawinak hna nanmah thawng in vawlei pi hna ai thlennak kong hna he kanmah nih hin chim tu a si lo. Nan nih tu nih hin rak ngai hnik u law kan nu le nan ṭhatnak nan dawtnak hna hi nanmah te chim in nan i harh deuh rua tiah kan ruah i kanmah nih pa tu nih kan hmannak a si. Pa le kong chim tik tu ah khin nanmah nih nan chim ve te lai i nan va le cung i nan lungtlin lonak hna um si ahcun caan ṭha khi khin nan lak ve te la ti kha van chim ta ka duh. Ka cavial hong si ko seh law tuni ah hin thawngṭha le kal hna si law Bible carel ka duhmi van rel sawh ko ning. Peter kuat khatnak a ngan pathum a hme pakhan ka rel lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nupi le nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna kha anmah nih an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi hna nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi cu an si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngai i ka bawipa tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Cathiang kan relmi Bawipa in thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuni caan ah hin chunglei dawhnak kong hi Peter in van chim ka duh i PowerPoint hi cu kan fale caah kan han tuahmi kha hung si ko caah Lai caan kan hun chim ko lai. Pakhatnak ah nu hna hi vawlei tuanbia zoh tikah hin pa khi nunphung nih a rak nenh tukmi si tikah nu hi nan lang tuk lo. Nu hi langh ding tluk in nan rak lang lo. Bible ca kan zoh tik zongah nu hi tampi hi nang kong ṭial ding a si ko nain tampi a rak ṭial lo tawinak chim ahcun. Khrihfabu tuanbia zoh tik zongah hin nan kong hi tampi ṭial ding a si nain ai ṭial tawn lo. Asinain nu hi san an tlai lo tinak a si a si hrimhrim lo. Laimi kan nunphung le Laimi kan phung kan lam um tining zongah hin kan nu le hna hi the backbone timi kan keng thlua kan keng ruhpi bak nan si nain tampi nan kong ha chim tawn lo. Pa rumro kong ha chim tawn a si. Tuni cu Mother's Day a si caah nu le kong nu le hna zei bantuk tluk dah nan si zeitluk in dah Pathian sunpar le ngannak le miphun ca le ram ca an bawipa nih an hman ko hna ti hi thazaang pek kan duh hna. Pa le zong nih cucu thei si ti ka duh. Pa vialte zong nih kan fanu le kan fapa le vialte zong nih va le vialte zong nih hin nu hi tappi lungthu sisawh a tlai dingmi mi sisawh an si lo. Pathian sunpar le ngannak ah vawlei pi a khup thale le tu kho dahaw Bawipa nih a hman ve mi hna an si cu ti hi tehte tampi ka ngei. Cu tehte cu nan sinah chim ka duh. An Bible ca kan zoh tik zongah chungkhar in thawk si law nu le hna chungkhar ca zeitluk in dah Pathian hmanmi hna a tawinak te tun ka chim lai kan caan um tuk ti lo caah Ruth Moab mi nu a si. Amah cu Elimelech le Naomi Bethlehem khua in ralzam refugee an zam lio ah an fapa nupi cu Ruth a si. Cu Ruth cu miphun dang biaknak dang ah hringtu nu a si nain mah cu nu cu zeidah tuah kan ti si ahcun a chungkhur khar ah zeizong vialte a kaltak i Naomi a pi hnu a zul i Bethlehem khua a kir i a pi a tar tiang a cawmmi minu a si i cu minu cu fimnak thiamnak lei ah hngalhnak ah zei pipa a si lem lo nain Pathian a ṭihzahmi Bawipa aa bochanmi nu a si caah Bawi Jesuh Khrih hringsortu bakah Jesuh Khrih nih a hmanmi nu a si. Baibal ca va zoh u law Jesuh Khrih a hringsortu bakah khin mah hi Ruth min bak hi Baibal ca fiang tein a langhter i cucu Pathian nih a hmanmi nu a si. Jochebed khi va zoh u law Moses ti a nu a si. Israel mi paoh nan thah hna lai ti lio ah khan a fapa Moses kha thla thum chung bak a thuh. A thu bak in a thuh. A thu i ti a fenter i a nunnak a kham i a farnu he Miriam he an va kal i an va lak i siangpahrang siangpahrang fanu nih a rak lak lio zongah a va kal i a va cawm i siangpahrang kut tangah Egypt kut tangah siangpahrang chungkhur khar sinah a um nain cu a fate cu siangpahrang fanu theih lo kar te ah hetset maw hnu ka din rawl a pek lio ah a miphun lungthin pu lak i a ser khotu nu a si i a biakmi Israel Pathian zum lak i bochan lak in a cawm khotu nu a si i Moses pakhat kha miphun dawtnak ngei lakin a tuah kho i Moses kha Pathian zumtu ṭha bak ah a ser khotu mi minu ah a cang i Moses cu Israel mi vialte i an hruaitu ngan bik ah a sertu hi ahohmanh si lo a nu bak a si. A nu nih hin Moses pakhat kha cu bantuk dirhmun ah a ser caah Moses cu Israel mipi an hruaitu nihin ni tiang i kan philh khawh lomi hruaitu ṭha a cang ti ka langhter ka duh. Hannah zong hi a cingmi fa a si. Elkanah i a nupi a si. Samuel kan zoh tikah kan hmuh khawhmi si. Mah cucu Hannah zong hi kan zoh tikah zeidah kan hmuh ti si ahcun fa ngei lo a cing i fa ngei i a ngeih nakhnga biakinn chungah a ra i a ṭap lengmang i zu ri ti tiang a rak ruahmi nu a si. A fa caah a ṭap i Hechet maw tiah Pathian nih fa a pek le cangka a zohkhenh i a fa ngeihchun te zong Bawipa sin a pe siang i Bawipa a ṭihzahmi nu Bawipa aa bochanmi nu a si i cu nu thawng cun zeidah a chuak ti si ahcun Samuel tlangbawi ngan bik a chuak. A fapa mah in Samuel tlangbawi ngan bik a chuak i Israel mi nih an tlangbawi ngan bik i an chiahmi cu Samuel a si. Catluk i tlangbawi ngan lian ngan i a sertu a chuahnak hrampi hi a nu a si ti kha langhter ta ka duh si. Mary Jesuh Khrih vawleicung pumpuluk vialte mi a khamtu Bawipa Jesuh Khrih zungzal nunnak tiang kan phaktertu a hrampi a pawitu le a zoh a khenhtu le a cawmtu le a thih tiang vailam tungah a mitthli a tlak i a fa hmaika a ṭapmi nu kha Mary a si. Phundang ka chim si ahcun Jesuh Khrih tuanbia hin zoh u law Joseph hi tampi ai ṭial la lo. Sihmanhsehlaw Mary kong cu tampi nan hmuh lai. Mary cu Jesuh Khrih thawngṭha karhnak ding lila a nu a si nain thawngṭha karhtertu a si. Zei bantuk challenge le zei bantuk i thihnak tiang a phak hmanh ah a duh le ka that ve hna seh tiah vailam cung tiang ah a phan ngammi nu a nu a si. Hi a nu zohkhenhnak le sersiamnak he khuaruahhar taktak a si ti hi langhter ta ka duh. Zebedee fapa Mathai pakul pakul ah kan zoh tikah Zebedee nupi sorry Zebedee nupi a si i Salome ti a si. Mah cucu Jeim le Johan i an nu a si. Bawi Jesuh Khrist sinah an va kal i zeidah an tuah kha? Mah hi a nu nih a timi cu ma Bawipa vancung pennak na phak tikah zaangfahnak tein na keh le na or ah hin ka fapa le hna Jeim le John hi na ṭhutter hna lai hmun ma na pek ve ko hna lai aw tiah Jesuh Khrih hram bak ah a kal i a khup aa bil i thla a cam i a nawl ngammi minu a si. A fanu a fapa ṭhatnak ding ah hin ningzah zong tuak loin ka tuah awk a si ma si lo ti zong thei loin ka chim awk a si si lo ti zong thei loin zei ka hal set ti hmanh a fiang lo nain Bawipa hmai ah a fale zawn ruah a va kal i Jesuh Khrih hmai ah a kun le thla a va cam le Bawipa a va hal ko ti kha hi nu tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawh mi si. Kan Bible ca kan zoh tikah thazaang kan ngah cio nan ngah cio mi cu Timote a si. Timote hi zoh law a pi cu Lois a si i a nu hi Eunice a si. Paul bak nih a chimmi cu Timote cauk a Bible ca ka chim ti lo ka ka zoh pa ko law. Timote khi ka zawn te khan a ṭhial mi zei dah si ka ti si ahcun nangmah Timote hi dirhmun na dir khawhnak le Khrihfabu ah pastor ṭha le hruaitu ṭha na sinak le nihin ni hi tluk i cawisanmi minung na si khawhnak hi a hram cu na pi le zeiti na nu ruangah a si. Paul cu nih a sersiam aman Paul nih cu a par lei si i a hram taktak cu a pi le nu an si. Ti hi Bible ca kan zoh tikah chungkhur khar kong kan zoh tikah kan hmuh khawh si. Tuak hmanh u law Kanaan minu kong kha Mathai hlei nga 21 kan zoh tikah zei si? Kanaan minu cu zeidah tuah kan ti si ahcun voikhat cu Jesuh Khrih sinah a va kal i ka fanu khua vang nih a tuah caah zaangfahnak tein ka fanu a dam khawh nakhnga tiah Jesuh sinah a kun i a hal. Jesuh nih zeidah a tuah kha? Ziah ta kan si ṭung lo ee. Ngakchia rawl cu lak riangmang uico pek phung si lo a ti. Zapi zara cu si si le kan i let dih la. Sihmanhsehlaw hi minu cu zeitluk biafak fak in a ti nakin Bawipa sinin a kir duh bak lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A fa luatnak, a fa damnak ding ahcun ningzah zong a tuak lo cu. A fa a dam ve nak ding ahcun zei bantuk biafak fak ti zong kha a tuak bak lo i ai chang chih i Jesuh Khrih ka zaangfahnak tein damter ko tiah a nawl chih tikah a fa nih luatnak a hmu ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan Bible kan zoh tikah chungkhur khar kongah nu le hna hmangin sunpar le ngenak langhnak hi tuni ah chungkhur khar kong zongah langhter ta ka duh si. Pahnihnak ah van langhter ṭhan ka duhmi cu kan nu le hna hmang zong in zeitluk in dah miphun caah hin nan ṭhathnemnak Pathian nih an hmannak hna kong hi langhter ka duh ṭhan. Tuah ku law siangpahrang Ahasuerus timi a um i Esther cauk khi siangpahrang Ahasuerus cu ram za le ram 20 le ram sarih bak a uktu pa siangpahrang lian ngan taktak a si. Kum thum a tlin bak ah a uknak kum thum a tlin ah puai a tuah i a puai hi tuak hmanh u law ni za le ni 80 bak puai a tuah cu ei. A tuah le a tuah dih hnu ah vuanci pawl ca ti le zarkhat a dang tein a tuah ṭhan. A nupi nu kha a hong chuah duh lo tikah mi hmai a chuahter tim a chuah duh lo tikah amah ka ṭhen dan a tat phone rak sim ahcun. Cun cangka zeidah a tuah ti si ahcun Esther kha Esther kha a nupi ah a lak i Sihmanhsehlaw a leirawitu pa Haman timi pa a um caah a kuttang pa nih a leirawi hna i Judah mi vialte nikhat ah thah dih ding in siangpahrang nih ṭazeih a ṭumh cangmi a si. Cucaah Judah mi vialte an lungrawk tuk i nikhat chungah Judah mi vialte hi ram za le ram 30 le ram sarih ummi vialte thah viar ding in ca vialte phawt dih a si i Judah mi vialte ci hmih ding a si. Cu lio caan ah a nu bantuk a simi Mordekai hechet le maw tiah thla an cam, a miphun thla an cam i Esther cu hi lio caan ah thla a cam i Bawipa sinah rawl ul i ka miphun luatnak ding caah keimah bak nih ka ṭuan lai ti i siangpahrang sin ton awkah aa tim. Ningcang lo i ton an thih khawh si mah kha. Siangpahrang nih tonnak nawl pek lo ton khawh zong si fawn lo mah kha. Hi lio ah hin pa pakhat hmanh an cawl lo. Va zoh u law, Judah mi luatnak ding caah hi lio ah hin pa va zoh u law, an min ṭial um lo. Thla an cam an cawl sihmanhsehlaw siangpahrang he ai hinsan taktakmi le a chung i biatak te a cawlmi cu Esther le Mordecai an si. Esther le Mordecai an si. A kal i ka thih le thih, ka nun le nun si ko seh a ti a kal i Bawipa nih an thlacamnak ngaihpiak hna i Esther hmang in Israel mi Judah mi vialte cu a cihmih dingmi vialte an dihlak an luat dih. A theimi pawl nih an tuak tikah million pakhat cu an si lai ti an zumh. Judah mi vialte tinghra reng lo an cihmih dingmi vialte kha Esther bak nih Mordecai te hna nih an miphun luatnak ding an rak khamh bak hna. Israel khamhtu miphun cihmihnak i khamhtu hi Esther si kan ti kan palh kho kan palh lo. Cucu Pathian nih Esther hmang i Mordecai hna hmang dakaw Israel miphun pi a rak khamh ve hna dakaw an luat dakaw ti. Si lo maw? Deborah Deborah cauk cu pahnihnak Deborah khi zoh u le biaceihtu pali panga ah Deborah cu Israel mi pawl kum 20 sal an tang ṭhan i Syria timi sinah an tang i mah cu kum 20 chung sal an tan lio ah khan biaceihtu bawi ṭha ṭhi hmanh nei lo. Cu lio bia rak ceihtu hna cu Deborah a si. Sihmanhsehlaw cu an ral cu tuk ding le do ding ah khan ralkap bawi a simi Barak timi pa um i cu pa nih cun a ṭih hna a ngam hmanh ngam hna lo. Zeicahtiah kha lio i an minung an do dingmi kha ralkap rangleng zakua bak ralkap khat bak i ai neihmi an si. Mah cu hna do ding a ngamh zong ngam lo sihmanhsehlaw Deborah nih ralṭha takin kan tuk lai. Pathian nih a ka chimh, kan tei hrimhrim lai na tuk lai. Kan kalpi lai, keimah hrimhrim nih kan kalpi lai, kan tukpi lai a ti i nu bak nih ral a tukpi si. Ral a tukpi zeidah si kha? Mah cu ralkap rangleng zakoreng lo vialte le ralkap vialte an thah dih hna. An chim tikah minung tlawm bik thongkul reng lo ral an tukmi si lai ti an suk. Phundang ka chim si ahcun CDF i Thantlang kan tu lai, cuka kan tu lai ti bantuk hi biatak te i a hruaitu hna le a ukpitu hna le a kalpitu hna le ralṭha tak i a kalpitu hna Deborah bak a si. Cu thawng cun an miphun nih teinak an hmu ti zong kan hmuh khawh mi si. Moses a far Miriam kong khi nan hmuh lai. Miriam zong hi kan zoh tikah Israel mi hna hruaitu pakhat a si. Amah cu prophet nu zong a si. Amah cu worship leader zong a si. Zeitik ah dah si kha? Rili ral an van tan bak ah khan daw hechet maw Bawipa an thangṭhat i amah nih hruai hna an lam khuang an tum i an lam i Pathian an thangṭhat i cu ahcun Moses he an lu bik a si i Miriam hi a hong bawmtu an hruaitu ngan taktakmi nu a si. Israel mi hna kum zali le kum 30 chung Salanta nih an chuah i kum 40 an kir i an lam thluan ah khan cuticun Miriam zong hi hruaitu ngan taktak a tlaimi a si ti kha chim ta ka duh si. Israel mi hna nih Jericho kan tuk lai an ti lio ah khan Jericho lio i an tuk lio ah khan zeidah an hmuh ti si ahcun Rahab nu an hmuh. Sungtho Pathian thlah hna le mah cu Pathian thlah hna lio ahcun Rahab nih a rak khamh hna. Kha hna kha tlaih bak ding a si nain Rahab nih a rak thlawhhlangmi nu a si nain a rak chanh hna. Cu tikah ṭha tein an va hlathlai dih, thawngpang an va theih dih, an va kal i an rak kir i cuka zawn mun Jericho pi cu an tei. Cucaah pei Rahab cu Baibal caah Matthai ngan pakhat a me panganak ah Jesuh Khrih a hringsortu ah hin Rahab hi Bawi Jesuh Khrih nih hringsortu ah hin a min hi telh a si. Zei bantuk hlawhhlangmi nu a rak si zong hmanh ah, zei bantuk Gentile mi nu a rak si hmanh ah, zei bantuk in miphun dang a va si hmanh ah, Bawipa a ṭihnak le aa bochannak kha Pathian nih thlaw a chuahpiak tikah cun Israel mi caah an luatnak si ve. Bawi Jesuh Khrih hringsertu ah a hung cang ve. Cu dirhmun ah cun Pathian nih a ser ti kha langhter ta ka duh mi si. Samaria minu va panga a ngeimi nu Samaria minu khi Johan a ngan pali khi Samaria minu zong zo law va panga a ngei cang. Mi sinah a mithmai hmanh a langhter ngam ti lomi si. Sihmanhsehlaw cu nu cu Jesuh Khrih he an i ton tikah Jesuh Khrih nunnak kha a nunnak nih a hon teh tikah aa lawm tuk i mi hmai hmanh i a chuak ngam lo i chun mi um lo lio i thli te ti than i a chuakmi nu kha a kal re an khua ah rau Messiah ka hmuh e Messiah hi kan hngah lengmang mi ka hmuh ti a va au i an khua ni hnih a caam kha an khua ni hnih a caam i zeiti cuka khuami vialte cu e ti Jesuh Khrih dawtnak an thei e phundang ka chim si ahcun amah cu Samaria khua caah cun evangelist a si. Thawngṭha chimtu, thawngṭha phurtu Jesuh kong in ṭhi a tuah i an khua a sawm i a tluntertu nu kha Samaria mi nu a si. Misual va panga na ngei ti hlawhlang mi thangchiat mi nu kha sunparnak langhtertu si cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan zoh tikah kan hmuh khawh ṭhiamṭhiam a si. Ka Ena prophet nu Ena zong khi a donghnak cem pathumnak prophet Ena nu zong khi Luka 2 36 38 ah kum 80 a si tiang rawl u i thla cam i biakinn ah Bawipa rian a ṭuan i Jesuh Khrih naute Messiah a chuah tik ka hmuh hlan lo cu tiah a rak hngakmi nu biakinn chungah Pathian rian he chitlamaw tiah a rak cawlmi nu a si. Phoebe zong hi kan zoh tikah Rom 16 kan zoh tikah Phoebe zong zeidah si kan ti si ahcun deacon a si Khrihfa upa rian a ṭuanmi a si. Amah zong hi Paul rianṭuannak i biatak te i a tlamtlin khawhnak hnga ding caah Khrihfa upa rian a rak ṭuanmi ṭhiamṭhiam a si. Kan Baibal ca chungah a lar taktakmi cu ahodah a si kan ti si ahcun Apollo a si. Apollo cu Korin chungah kan hmuh lai. Apollo cu phungchim a thiam, cawnpiak a thiam, a fit taktak, a smart taktakmi pa a si. Sihmanhsehlaw cu Apollo timi pa cu cun Jesuh Khrih a thihnak kong le a thawhṭhannak kong ai fiang lo. Phungchim a thiam tuk a vak thlu ah phung a chimnak cu kong cu a fiang bak lo. A fial lo tikah Priscilla te nupa nih hin mentor an tuah. Hi Priscilla mi nu nih hin ho cu Apollo phungchim evangelist min thang taktak mi pa cu an cawnpiak cu. Zeidah si? Jesuh kong na chimmi nai palh. Jesuh thihnak kong na chimmi na fiang deuh lo. Jesuh thawhṭhannak kong na chimmi na fiang lo. Jesuh cu hihi a si. Cuticun a thi a tho ṭhan i thum hnu a tho. Cucaah ti hin a si cu tiah kha Apollo kha fiang lakin a zumhnak tleng lakin hngal lakin a sersiamtu hi hi nu Priscilla hi a si. Priscilla le an pa an si. Cucaah khati an sersiam tikah hi Apollo va chim thiam tukmi cu a har tuk cang. Har lak i evangelist a tuahtu pa phungchimtu pa a tuahtu pa kha khanu a si ti kha langhter ṭhan ka duh si. Medieval church timi medieval history kong hi kan hun zoh pah vemi pakhat ai tel caah AD panga in hlei nga kong lak tawi te ka chim ta tuah lai aw. AD panga in zabu sorry AD panga in hlei nga karlak tuanbia kan zoh tikah nu kong tam tuk a rak um. Tahchunhnak ah mu hika zawn ah pakhatnak bik ah AD 203 lio ah hin zeidah kan hmu kho kan ti si ahcun Perpetua timi le Felicity timi hi an um i anmah cu Africa ah a si. Amah cu atu lio ahcun Tunisia, North Africa ram ah khan a chiah cang tu ahcun mu. Mah hi AD 203 lio ah hin atu nu Perpetua kan timi hna cu nu a rak si. Pathian dawtnak rak theimi mirum te chungkhur khar an si. Pathian dawtnak a thei tikah khan a pa cu Pathian dawtnak a thei lomi si. Pathian dawtnak na theih Jesuh Khrih khan na tlaih a si ahcun zei in ti kan in thah lai an ti. Sihmanhsehlaw a duh lo i an tlaih i thong an thlak. Thong an thlak i thong a inn chung um lio zong a thla a cam peng, vision a hmu peng, Pathian he an i chawn bia peng. Cu tikah cun i let ko an ti a pa zong a tlenh cang. Thonguk bawi pawl zong nih thah an duh bak lo, a luatnak hnga ding ca an ti. Jesuh Khrih ka zum lo timi te ka khate chim law a thli te zong na bia ṭhan ti ko lai cun a duh bak lo. Sihmanhsehlaw hi hna pakhat nu a hawinu he hin mi zapi hmuhnak ah sahrang seh hmangmi caw hrang taktakmi an sukter hna i a su lo. A donghnak ah vainam in an zuan hnawh hna i an thah hna i chim duhmi cu cucaah cun mah thla ni sarih paohpaoh hi Roman Catholic pawl nih cun ni sunglawi Marta mi hna upatnak ca dingah hi nu a thih ni hi nihin ni tiang an tuah. Khaka hrawnghrang i umtu zumtu vialte thah a ṭihmi vialte minung tam tuk kha hi nu thihnak nih hin tam tuk a thlen hna i ruahchannak a pek hna. Nu vialte, pa vialte, Bawipa ca i nunnak pek ngam i thi kha hi hna nih ralṭha tuk in kan donghnak si lo timi an nunnak in an rak langhtermi nih hin zabu hika zawn i pahnih hrawnghrang i Kharde hrawnghrang i Africa ram hrawnghrang i ummi zumtu vialte tam taktak a thlengtu le revival a tlintertu hi hi hna nu hi hna nu pahnih ruang ah hin a si ve. Macrina the Younger ti an kawhmi AD 330 375 kan zoh tikah hin a ṭa le hi vawlei cungah apologetic ah minthang taktak le vawlei cungah cathiam le vawlei cungah khaka zawn hrawhhrang anmah lio chan ah a hninh bak i a hnintu a ṭa le pahnih Pathian mi hman taktak an si. Mah cu a ṭa le hna pahnih cu sianginn an kai an rak lawi an fim tuk an thiam tuk nain hi nu hi amah cu Khrihfa phungki nu phungki ah khan a lut i a timi hna cu a ṭa le hna nunnak bak kha Jesuh Khrih na ngeih lo a si ahcun na fim na thiamnak vialte zong hi Jesuh Khrih ai tel lo a si ahcun na fim thiamnak na cawnnak vialte zong hi hmual a ngei lo sullam a ngei lo ti kha ṭha tein a chimh hna i ṭha tein a ṭa le nunnak a thlengtu le a ṭa le nunnak vialte a sersiamtu le cuka khuami vialte le khaka i ummi nu vialte nunnak a sersiamtu i influence a tuah khotu nu pakhat ah a cang ti chim tak. A tanglei deuh i Clotilde timi kong te khi van chim ta ka duh. Clotilde timi hi van langhter ning law a cunglei pawl minung vialte zong khi cu ṭhiamṭhiam an si. Italy ram ah maw, Irene, Ireland ram ah maw, cu bantukin nu lawngte an khua an ram Khrihfa biaknak, Khrihfa ṭhanchonak le revival tlunnak ding caah Pathian a hmanmi hna lawngte an si. A paruknak i Clotilde timi hi mi zeidah si kan ti si France ram a si. France ram i a ummi an siangpahrang King Clovis ti an kawh. King Clovis ti an kawh le amah cu zeidah si pagan si. Pathian a zum lomi pa si. Siangpahrang, pangan, paṭhawng, paralṭha kaka vialte hrawng Europe ram vialte khin a hninh bak i an hintu pa siangpahrang pa si. Cu pa i an nu cu atu i Clotilde ka timi nu khi si. Mah cu nu cu Pathian a duh tuk la mah cu Pathian a thei an pa cu Pathian thei lomi a si nain nifatin te an pa bia el lo an pa tangah ai dor peng le a ka le a hmurka nih a chim lo nain a nunnak bak nih hin an pa a thlen a caan a rauh hnu ahcun an pa a thlen ciamam le an pa ai thleng ciamam le catluk i siangpahrang lungkhong taktak bak cu an nun ziaza umtu ṭhutdirnak le Pathian ṭihzahnak nih khan a thlen bak. A thleng le Jesuh Khrih dawtnak a hong thei ciammam le cu pa siangpahrang pa nih zeidah a tuah colh? Khrihfa sianginn, Khrihfa biakinn, Pathian thangṭhatnak ding, Pathian ram kauhnak ding lawng te hatchet maw an ṭuan ciammam le cuka France in a kam vialte nunnak a sersiamtu he an nu ruangah a si ti kha chimta ka duh. Lioba timi nu zong khi amah cu missionary a si. German ram ah a va kal i missionary an va ṭuanmi nu a si i hi nu lila zong hi khuaruahhar in Bawipa nih German miphun hna luatnak ding caah thlarau lei i an i tharchuah khawh ṭhannak hnga ding caah tampi nunnak a sersiamtu nu ah a vai chua ti hi hon langhter ta ka duh ṭhan si. Missionary tuanbia van bih ta dok si. Missionary tuanbia kan zoh tik zongah zoh hmanh u law a pakhatnak bik ah Ann Johnson Johnson zong khi zoh u law Kawlram i kan missionary Johnson hi a nupi si. Khalila zong khi a ngaingai takte thi lo ahcun a fale vialte ceilak an thi harnak phun zakip an tuar. Sihmanhsehlaw cu lio ah thidek i an pa thi hnu zongah an pa um lo zongah an pa thong a tlak kar zongah Pathian sunparnak ca dingah tiah thong ah an pa a kum kum in an tlak peng i cu chung vialte zong cu Pathian sunpar le ngannak ca dingah rak autu nu a si. Johnson kong kan chim tikah hin Johnson tluk tein Bawipa ca a nung vemi hi an nu rak si. Kawlrampi kan i thlennak zong ngaingai tak te cun Johnson lawng pu awk a ṭha lo. A nupi le hna an si. A thi hnu ah Sarah a ṭhit ṭhan i Sarah zong cu ṭhiamṭhiam a si. Cucu kal langhter ta ka duh mi si. Mary Morfet timi pa nu kong chim ka duh. Mary Morfet cu Robert Morfet i a nupi a si. Robert Morfet le hika zawn i Mary Morfet mah hi hna i fa an ngei i an fanu hi David Livingstone he an i um. Cucaah Africa ram i Africa ram i missionary Africa ram vialte a khupthal a lettu David Livingstone hi a nupi a nu a pi ruang bak ah hin hi vialte an tlamtlinnak hi a ngaingai tak na ai tel ve chim ka duh. Mah hi hi a ngaingai takte ti si ahcun hi nu hi Bible cali zong a thiammi a si, holh phunphun zong a ti khomi a si i khuaruahhar bakin hi minu hi Africa ram ṭhennak ning caah hin Pathian nih a hmanmi a si i Africa ram ai thlennak hi an nu ruangah a si ve ti hi langhter ta ka duh ṭhanmi a si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in Mother Teresa kong te hna ka van langhter a donghnak cem khi ka van chim duh i Mother Teresa te hna hi India ram ah a ṭuanmi nu a si ve. Hi nu India ram i a ṭuanmi nu ṭhiamṭhiam zong hi Pathian nih thlaw a chuah ciammam i atu ahcun vawleicung ram za le ram 30 ah sifak ngakṭah lamkam i a rilmi vialte a char hna i a cawmtu hna i Pathian thawngṭha a theihter hna i siang a kaitertu hna i hachata minung ah a sersiamtu hi nu ṭhiamṭhiam a si ti kha langhter ta ka duh ṭhan. A cung i Lottie Moon timi kong te khi van kal ta ning la sorry ka van lanh tak me Lottie Moon timi te khi van chim ta ka duh. Lottie Moon kan timi hi amah cu khuaruahhar taktak in Tiluk ram i missionary a ṭuanmi nu a si i va ngei lo. Va ngei lo bak in a piucin Tiluk ram ah a kal i cuka hmun ah cun missionary a va ṭuan. Cuka hmun ah cun missionary va ṭuan ciammam i a nunnak te khan a va dih. Amah cu bochan tukmi le Pathian nih mission rian a ṭuannak a thlaw a chuah ciammam le zeidah an tuah ti si ahcun Lottie Moon Christmas Offering timi khi a um. Website zong khi va zoh le nan hmuh la. Cucaah cun amah nu philh lonak ca dingah an ti le Christmas thawhlawm tiah vawleicung pumpuluk mission rianṭuannak ding ca International Mission Board nih an tawlrel piak hna i cucu an tuah i nikum 2024 chungah khan kum khat chung i an hmuhmi tangka he million 206 a si. 206.8 million kha mah cu Lottie Moon nih Christmas offering ca an thawhmi a si. Cucaah cu thawng cun international vawlei cung pumpuluk i mission a tingting in a thongthong in a tawngtawng in an thlahnak fan vialte cu hi minu va ngei lo minu Tuluk ram i a nunnak a rak pemi nu ruangah hi tiang han Bawipa nih thlaw a chuah ee ti kha langhter ta ka duh. Culawng cu sri lo u le nau hna nan sinah donghnak lei ah van chim ṭhan ka duhmi cu hihi si. Vawleicung i minthang hna kong a si. Vawleicung ah hin minthang taktak a simi Augustine kan ti lengmang mi kan theologian zong a simi vawleicung i Khrihfa theology theology vialte a khup thal le kan serpiaktu pa hi a nu hi Monica a si. A nu cawlcanghnak le a nu thlacamnak nih hin a nu Bawipa sin ai apnak nih hi pa nun a thlen. Cucaah hi Augustine vawlei cungah Bible siang kaimi vialte nih hin doctrine theology kan in chimmi vialte a foundation pi a rak tuahtu pa Augustine hi a nu ruang bak ah si ve ti kha langhter ta ka duh mi si. Kan senior nih kan chim Susanna Wesley timi nu kong si. A fale palai kuan si an thi di pahran tang. John Wesley cu hika hmun ah Methodist founder bak a si. Methodist a tuahtu pa si. Cu lawng si lo, pakhat a unau pa pakhat a simi Charlie Wesley kan timi cu Khrihfa hlabu thongruk a ṭial. Cu pinah dangdang a ṭial i a ṭialmi susu pawng he vei hrawng salai an ti thongkua cu phan lai tiah an suk. Catluk i hla vialte Pathian nih a hmanmi minthang ah a cang ti kha langhter ta ka duh ṭhan. Cu ve bantuk le tang zong khi van zoh cio hna usih law ni ni caan ah Thomas Edison te hna vawlei cung i electric a sertu te hna zong hi a nu ruang ah a si. A fapa hi sianginn kai tikah an cohlang ti lo i a nu nih home school a chimh. A nu bak nih inn ah a cawm a cawm i a zohkhenh i ca a chim i a donghnak ahcun vawlei cungah mei kan hmuhmi a ser khotu pa hi Thomas Edison si. Aho ruangah dah si ti si ahcun a nu ruangah a cangmi si. Tunai ah Pu David Zathuan nih Abraham Lincoln kong zong a chim kha. Abraham Lincoln American President pa hi dirhmun a phak khawhnak a ruang zong hi a nu ruangah hrampi a si ve ti kha chim ta ka duh ṭhan si. Obama, American President Barack Obama zong hi anu anu le pa han rak ṭhen cu. An rak ṭhen i a ngaingai ti ti lo ahcun anu um hlah seh la lo la, anu mi vai vuan seh la lo bak la. Sihmanhsehlaw an i ṭhen hnu zongah anu nih a zohkhenh i ca a chim ṭha tein siang a kaiter i a zohkhenh i president tiang a chuahnak khi a ngaingai te ti lo ahcun a rak vaivuan kho ding a si nain anu zohkhenhnak ruangah American president tiang a chuah khawhnak hi a si ti hi nihin i caan tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawh a si. Cucaah ka bia fun ning law ka bia fun ka dum zei si ti cun chungkhar tuanbia kan zoh tik zongah ram le miphun tuanbia kan zoh tik zongah Bible i kan zoh tik zongah cu dinun Khrihfa kan tuanbia i zabu pa zabu panga in pahnih pathum pali panga in 150 tiang kan zoh tik zongah nihin vawlei president hna le vawlei cung i minthang pawl kan zoh hna tik zongah hin nu le hna nanmah thawng hin vawleipi hi a ceu. Vawleipi ah khupthal ai let. Vawleipi hi dirhmun ah dir. Cucaah cun Lainu hi tappi coka hrawnghrang lawngah ai zi ding ka si ti lo. Hi vialte dirhmun zong ah a ser khotu lawngte nan si. Nihin i na tappi te hin vawleipi hi thaizing ah cun a uk khawh ko ee ti hi chim ta ka duh mi si. Cucio cu pei an rak si ko cu u le nau hna ti kha langhter ta ka duh. Cuti sen tuni ah application bantukin tuzing ah kan Bible ca he pehtlai minute pahra chungah ka van chim ta ka duh. Pakhatnak bik ah cucaah kan nu le hna Pathian nih hin a pennak ca hman an duh hna. Miphun ca, Khrihfabu ca, chungkhar ca hman an duh hna. A si kho ding dirhmun zong nan si kho. Cuti si khawhnak ding ah hin Bawipa nih in hmang hna seh. Nanmah nan nunnak zong Pathian sunparnak caah hman chin lengmang i zuam ko hna si ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si ko. Pahnihnak i chim ka duhmi cu fale kua a si. Bible ca nih kan cawnpiak Exodus pakul 12 ah na nu le na pa upat hna ti cu nawlbia hmasa bik a si a ti. Tuna i kan relmi zongah phungtluk bia zongah khan na nu le na pa an upat tikah serhsat hna hlah nehsawh hna hlah a ti. An hringtu na nu le na pa cu lunglawm tein chia a ti. Na upat lai a ti. Cucaah cun Efesa ngan paruk a hme pakhat pathum zongah na nu le na pa kha upat hna a ti. Kolos ngan pathum a hme 23 kan zoh tik zongah 23 kan zoh tikah Kolos ngan pathum kan zoh tik zongah zeidah kan hmuh? Paul cawnpiaknak kan hmuh. Na nu le na pa upat hna ti hi a kan cawnpiak. Fale hna nan nu le nan pa kha upat hna u ti a kan cawnpiak. Cucaah ai hlawh le hlawh lo si lai lo. Na nu na upat lai, na pa na upat lai timi cu Pathian nawlbia a si. Na nu na upatmi khi Bawipa nawlbia na zulh dawh a si cu, ka zulh dawh a si cu. Tuchan ah nu le te a upat lomi kan tam tuk cang. Nu le te bia zei a rel lomi kan tam tuk cang. Nu le te a nehsawhmi kan tam tuk cang. Nu le a nehsawhmi hna cu langta nih thasaram ah an mit kua kha a khoih hna lai ti an mit kha a khoih hna lai ee ti. Vanchiatnak puicimnak nih a dawi hna lai ti. Cucaah na nu hi a tar ruangah, holh a thiam lo ruangah, ca a thiam lo ruangah, hawi bantuk a si ruang lo ruangah hin va zahpi bak hlah. Na nu hi lawm. Na nu hi lunglawm tein chia. Na nu duhmi vialte na tuahpiak khawh lo zong hmanh ah na nu ngaihchiatter lo ti. Na nu hi lunglawm tein chia. Cucu Biakam Hlun zongah kan cawnpiak, Solomon nih phungtluk bia kan cawnpiak, Moses nih Deuteronomy ah kan cawnpiak, Paul nih Efesa Kolot ah kan cawnpiak i Biakam Hlun le Biakam Thar a dihlak tein Bawipa nih nu le pa upat cu na nu upat dawt cu a kan fial bak mi a si ti kha pakhatnak a chim ka duh. Pahnihnak ah vale hna nan nupi le hna hi daw hna u ti hi a kan cawnpiak mi si. Bible ca hi a bak ning cun nan va tuak dak ma nan tuak lo fel deuh tein va tuak te u. Va le hna nan nupi le kha daw hna u ti. Nupi le hna nan va le kha zei ti upat hna u ti. Nupi le hna nan va le hi daw hna u ti bia chim lo. Paul nih kha ma zoh u. Nupi le hna nan va le kha zei ti upat hna u ti. Cun va le hna nan nupi le kha upat ve hna u ti maw ti lo. Zei ti nan nupi le kha daw hna u ti. Pathian penmi chungkhar sinak ding ah hin hi pahnih hi a kal hau. Nu nih na va na upat lai a ti i va le hrimhrim nih nan nupi nan dawt lai ti. Jesuh Khrih nih Khrihfabu kha a dawt tuk caah a nunnak tiang hmanh a pek sian i cu bantuk cun nanmah hrimhrim va le zong nih nan nupi le te kha nan dawt hna lai ti. Voi tampi kan i palh cio rua tiah ka ruahmi cu dawt an i hlawh lo hme cu kan ti tawn. Cuti tiah nangmah cu te upat na hlawh ve tawn maw ti kha hal hau. Na tar tikah khin teh na fa nih hin upat awk tlak ah khin nai hlawh kho ve te hnga maw? Na tar hnu le bang cu fale cawm chommi khi do na ei te ko lai cu. Ka nu rian a ṭuan kho ti la ka cawm kho ti lo la ka upat la lo ka daw la lo in ti ve seh la zeidah na lawh lai? Nangmah zong khaten na tar tikah khin nan nu nih khin zohkhenh hau hna na um tikah hin hi pa hi cu upat awk tlak lem lo tin ti seh la zeidah na lawh lai? Cucaah cun Bible nih a si lo. Nai hlawh le hlawh lo ah khan si loin na va a si cang na nupi si cang hnu cun na dawt bak ko lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Va le hna nan nupi le hna hi daw hna. Nupi le a daw lomi cu zeiti mah le mah ai daw lomi an si. Cucu a kan cawnpiak mi si. U le nau hna, cucaah kannih pasal le vialte, va le vialte zong nih hin kan nupi le hi kan nak i an va fim ah, kan nak i an va fim lo ah, an va thiam ah thiam lo ah, san an va tlaih pek tlaih lo pek ah, lenglei muisam i zei bantuk an va si hmanh ah kan dawt hna dingmi hi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi a si. Ti hi chim ka duh. A donghnak bik ah ka bia van fun ning law tuni minute 4 chung hrawng te biafun ka duhmi cu hi si. Peter chung i a kan cawnpiakmi te kha si. Zeidah si pakhatnak cu nupi le hna nan vale tang ai dor u ti. Vale tangdor timi hi san na tlaih lo ruang ai dor tinak kha si lo. Tang nai dor tikah hin a ti. Tu nai ka chimmi kha Fren ram siangpahrang nu a vapa tang ai dornak nih khan a vapa nunnak a thlen a ti kha. Cucaah nupi le hna nan vale hi nan upat hna lai. San an tlaih pek tlaih lo pakah vale hi nehsawh phung si lo. Vale hi upat ding a si. Vale hi ṭihzah ding an si. An tang ai dor u ti hi Bible nih a kan cawnpiak mi a si. A pahnihnak ah cuti nan tuah ahcun bia tampi chim ka kha zong chim hau lai lo ti. Biatei hi teinak a si lo. Cheukhat kan nu le pawl he bel he nan ṭhawng ngai le bia hin cun nan kan tei peng lai. Sinain Bible nih cun bia hi chim a hau lo a ti. Chim lo te khin an nunnak nan tei ko hna lai. Zei nih dah tei lai? Nan upat hna nan dawtnak nih hin pei chim lengmang kan hau lai lo cu. Nan nun nih pei an nunnak a hmunhma a lak ko lai cu a ti. Bia i el bia tei hi teinak si lo. Nemnak tu hi teinak a si ti hi a kan cawnpiakmi si. A pathumnak ah ka zawn ah a kan cawnpiakmi cu zeidah a si kan ti si ahcun nan i dawhnak khi a leng ah si lai lo a chung ah si lai aw te. Nan samphiar te hna si lo maw nan ṭhi nan hlawn te hna nan i dawhnak um awk si lo ti. Tutan hi dawhnak hi kan kawl cio le gym ah kan khat cang. Gym ah kan khat i pungsan ṭha he kan ti kan sam kan ti tu chan le bak a tu lo te. Kan pum ah si ca tlawm cang tu he a tu lo te. Kan i ṭampet cang le khuaruahhar bak cang. Sihmanhsehlaw Bible nih cun dawhnak taktak timi cu nan leng ah um bal lo te. Dawhnak taktak cu nan chung tu ah khan a si. Nan chungmuru ai thleng kho ti lomi a si. Pathian nih a zohmi zong hi nan chungmuru dawhnak kha zoh a ti. Bawipa nih a leng ai dawhmi pawl he kan zoh la ti a ruat tuk duh hlah u. Aa zoh nemam lo. Chunglei ai dawhmi nu hi Bawipa nih a zohmi nu a si. Vale zong nih hin aw kan in ṭhit hna hlan hi cu lenglei mui he an zoh kho lai nain mu atu hnu ah cun ai ṭhu ti lo, ai zoh kho ti lo. Vale zong nih kan zohmi cu nan thil thuam si lem lo. Nan nun te hi kan zoh ve mi si cu. Cucaah cun a ngaingai tak te thil ahcun nan i dawhnak taktak cu nan nunnak tu hi nan chungmuru a si lai aw ti. Zeitik ah dah nu hi nan i dawh bik ti ahcun tunai Baibal ca nih a chimmi cu zeiti nan vale tang in nan i dor tikah nan i dawh bik ka ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nai ṭam tikah khan nai dawh bik lo. Thil man ṭha ṭha nai hruk zong khan nai dawh bik lo. Zeitik ah dah nai dawh bik ti ahcun na va na upat tik i na va tang nai dor tikah khan nai dawh bik cu ti Pathian bia bak nih a chim. Nang ka zumh lo le va rel ṭha deuh tu nai ka relmi ah khan. Nu hna nan i dawhnak taktak cu vale upat ah hin dakaw si. Vale tang in nan i dor ah hin dakaw si. Cu nih cun dawh ai dawh bikmi chungkhur khar fanu fapa nunnak kha a ser ko cu. Cu dawhnak tu hi biapi ah chio law ti hi Peter nih a kan cawnpiak ma si. Dangnak ah capo pakhat te van chim ka duh. Mah cucu siang graduation ah sianginn siaci pa nih a chimmi si. Complete timi le finish timi ai dannak kong a chim. What is the difference between complete and finish ati? If you marry a good wife, your life is complete. Nupi ṭha te na ngeih si ahcun zeiti na nunnak ah tling dih cikcek zeihmanh na herhmi um ti lo na baumi um lo e ti. If you marry a bad wife, nupi chia na ṭhi sual ahcun your life finish. Na bawa di bak a If you marry a bad wife who like shopping, nupi chia chinchap tam moi le thil cawk rumro a uarmi nu na ṭhi sual a si ahcun your life is completely finished. Na bawa adak adi le adi cikcek ati. Cucaah nupi ṭha hna hi nan vale ca i kan nunnak a tlintertu nan si. Chungkhar a tlintertu nan si. Pathian sunparnak a langhtertu nan si. Vawlei zong hi nupi ṭha pawl nih pei an thlen ko tiah. Pathian sunparnak a langhtertu pawl zong hi nupi ṭha pawl nih pei an thlen ko tiah. Nupi ṭha dirhmun ah Bawipa nih in cawisang chin lengmang hna seh law thluachuahnak in pe hna seh law nupi le dawt a thiammi vale zong si ve si law nu le pa upatmi fanu fapa le si cio ko hna si ti kha tuni caan ah thazaang peknak le sawm kan duhmi hna seh. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen. Kan dihlak in kan dir lai. Thluachuah kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang tei le vancung khuami Mi zakip nih thangṭhat u sih. Tuchun Bawipa thangṭhat awkah hika hmun hmun thiang ah rak ra khomi zumtu nu le pa u le nau vialte hna kan dihlak cungah le ruang tampi ruangah kan sinah ra kho hna hmanh hlah sehlaw online a kan telpitu fanu fapa le vialte hna nan dihlak cungah le CBC chungtel member ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i kan dawtnak Jesuh Khrih khamhnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dong cat loin hmun caam cing ko seh. Amen.